Keimami raica lesu na 27 na yabaki. Keimami raici kemuni tiko ga na Turaga. Keimami lako curuma e levu na veidraki duidui. E lailai na neimami lako curuma, e levu na nomuni wanonovi keimami ka tabei keimami cake me keimami raica tiko na nomuni vinaka. Kaya nomuni tamata o Tevita, era butuka na ului keimami. Ni ra vodo ose tiko, ra kauti keimami na loma ni wai, loma ni bukawaqa. Ia ni sa veikau tiko ga ki na vanua vinaka. Keimami marautaka ni keimami mai tiko ena nomuni loma ni bai. Keimami vakavinavinakataka ni tao na yaloka ni matamuni ki vei keimami. Me keimami mai tiki ni nomuni ilakolako na Kalou. Na ilakolako ni tekivuna, ni lai vakacavara tale ga ki na bula tawamudu. Vinaka vakalevu sara na nodra bula na luvemuni, na lewe ni All Nations Christian Fellowship, era tiko ena veiyasai vuravura, na veiyasai Viti, kei ira na tiko rawa ena mataka edaidai. Keimami lako mai nikua me keimami mai laveta duadua ga na yacamuni na neimami Kalou. Sega ni dua Turaga e kauta tiko na ilakolako oqo, kemuni ga o ni veikau tiko, ka o ni vakayagataka tiko kina na neimami bula. Vinaka vakalevu na nodra bula na luvei keimami, era na mai tomana na ilakolako oqo ka me ra vaqara tiko na yalo me ra lesu. Kakua ni dua e rusa me keimami na rawata kece na bula tawamudu. Ni vakalougatataka na mataka edaidai, ni vosa vei keimami na neimami Kalou. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Dabe sobu tale ena mataka edaidai, vakalougatataki keda vata na Kalou. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena mataka nikua ni da rawa ni mai sota ena bula vinaka, da mai vakacerecerei tiko kina na Turaga ena mataka ni siga edaidai. Au vakavinavinakataka tiko na nomuni bula. Dina ni keirau mai kidavaki tiko kei Radini ena mataka nikua, na gauna vakaveikidavaki tiko kina na talatala qase. Au vakasamataka tiko na soko ni dua na waqa. Na waqa e soko, sega ni laurai tu o ira na idinia. Nodra tu ena rumu ni idini. Na grease e tauva tu na yagodra. Ira na dau ni vakasaqa ena loma ni vale ni kuro. Tauvi kari tu beka na nodra apron. So era tiko ira na crew me ra veilakoyaki tiko me ra raica me kua ni dua na leqa ena loma ni waqa. Ia o kavetani e dabe toka ga na rumu ni kavetani ka kauta tiko na uli. Au raica na dina beka ni keirau veiqaravi tiko, ia na buno ni lakolako o ni colata tiko o kemuni. Au vakavinavinakataka na nomuni bula. Au kila ka vaka e sega na nomuni veitokoni ke sega ni mai vakavatukana na raivotu e vakaraitaka na Kalou. Sa da vakavinavinaka ga kina vakalevu vua na Turaga. Levu na noda itokani era da tekivu vata mai na imatai ni yabaki, era sa liu vua na Kalou. Levu na italatala qase na Radini, levu na turaga na marama. Sa da mai tomana tiko o keda oqo ka. Kakua ni o weletaka na nomu bula, cakava na kena igu ni ka rawa ni o cakava. Baleta e dua ga na vosa ena tavaki keda mai yasana dua, tamata vinaka ka dina. Ni o sa dina na ka e vica ga, au sa lesia mo lewa na ka vuqa, curu kina na marau ni nomu Turaga. Au vakabauta, e sega ni dua na tamata dau vakadridriwai ena nona na bula tawamudu. O ira na tamata vinaka era dina ena ka e kacivi ira kina na Kalou. Ni sa kauti iko mai na Kalou ena loma ni lakolako oqo ka, e kauti iko tiko mai ena dua na inaki. Sega ni kauti iko wale ga mai baleta na bula tawamudu. E tiko na ka mo na mai cakava me rawa ni yaco kina na ka e gadreva na Kalou. Tukuna tiko o Aisea ni a rogoca e dua na domo ni a kaya, o cei meu na tala, o cei me na lako ena vuku i keitou? Qai kaya o Aisea, o yau oqo, me o ni talai au. Se via kaya mai na Kalou, au sa biuta tu na plan. Au sa biuta tu na veika kece me baleta na vuravura kei na kena totoka. E dua meu na vakayagataka. Ia, au da vakavinavinaka kina vua na Turaga. Au vakavinavinakataki kemuni na nomuni tokona tiko mai na ilakolako oqo ka ena veigauna sa oti. E dina, eda cabe siro dina mai. Da cabeta na veiulunivanua, da siroma na veiqakilo, da takosova na kena veiuciwai, da rogoca e levu na veimataqali rorogo. Ia da vakavinavinaka ni veikau tiko na Kalou. Veika kece eda curuma, Roma 8:28, ni veivuke na ka kece ga. All things works together for good to those who love God according to his purpose. Eda marautaka tiko kina na mataka edaidai, sa mai yabaki 27 na noda ilakolako. Dina, kaya tiko na italatala qase ni so era curse-taki keda. Dua na italatala qase e kaya sara ga o koya, mark my word. Tukuna o koya, na soqosoqo lotu na All Nations sega ni na 5 na yabaki. Ia au vakavinavinakataka na Kalou ni sega ni tekivuna na tamata na ilakolako oqo, e tekivuna tiko na Kalou. Au rogoca na vosa ya, dua na ka na kena tara na noqu bula. Niu kila o koya sara ga dodonu me cavuta eso na vosa ni veitokoni. Sa solia mai na curse. Ia au vakavinavinakataka na Turaga, na ikalima ni yabaki niu sa musuka tu na keke ni yabaki 5. Au sa kaya, vosota Setani, sa yabaki lima na isoqosoqo lotu qo. A qai lai yaco me lai kasere na isoqosoqo lotu ya, au qai mai maroroya tale na italatala qase. Koya a curse-taki au. Rua na yabaki na noqu maroroya tu na nona isoqosoqo lotu, me yacova ni sa register rawa, sa qai ratou takali tani mai. Me yacova tiko mai na gauna qoka, seu tiko ga e yasana. A mai kacivi nona bula, au sa tu e yasadratou na qase levu vou kei ira kece na lewe ni soqosoqo lotu, baleta qo na ilakolako ni veilomani. Se mani vakacava na ka e yaco tiko, kua ni cata e dua na lotu vaKarisito. Eda veitiki ni yago, eda matavuvale vata kece. Duidui tiko ga na yacada, eda dua tiko ga na matavuvale. Au marautaka tu na veika e yaco tu ena noda ilakolako. Levu na dredre e yaco, mai tarai Radini na cancer, stage 4, vakabulai koya na Kalou. E tukuna tiko na Kalou ni nona tiko na ilakolako. Levu na turaga na marama, ra lako curuma e levu na dredre, ia veivakabulai tiko na Kalou. Na bogi au tiko sara mai Rakiraki, au vakaitavi tiko mai kina, au qai cici tiko mai na 3 na kaloko na mataka qo. Meu mai vakaitavi nikua, au raica tiko mai na, au kaya tiko vei Radini, tau tiko mai na uca. Bibi tiko mai ni oti tiko na 3. 4 na kaloko au sa takosova na headquarter mai Navicoavatu. Au sa lako tiko mai, au vakaivaqo vei Radini. Au vakacegu mada vakalailai, qai vakadreti au na 9. Lako mai au sa study rawa. Cakava rawa noqu study ni bera niu vakacegu vakalailai. Oti na noqu study ya, keirau veisivi kei Varani se sa na makubui keirau ga ko ci wavoki tiko qo. Noqu peni, noqu pepa toka ga e dela ni noqu ivola ni study, ko na lesoni au sa vola tu. Au qai curu yani, sa droini tu kina o Varani Sese. O, vinaka noqu lewa. Au vakasamataka tiko na 27 na yabaki na nona veikau tiko mai na Kalou. E veikau dina tiko ga na Kalou. Keda ga da qai mai cakava tiko na lomana. Dina ni levu na dredre era dredre kamikamica, baleta ni lako tiko ga kina na Kalou. Au veikidavaki tiko mada vei kemuni na vakarorogo mai na veiyasai vuravura. Talaqase mai Urope, ni bula vinaka. Kei kemuni kece na ivavakoso mai Urope. Kila sa mataka lailai tiko mai keri, bogi levu tiko mai keri. Ni bula vinaka. Au kila ni na marautaka tale ga ni mataka, sa na qai Siga Tabu tiko mai Urope. Vakakina vei kemudou mai Amerika, na qai Siga Tabu tiko ni mataka. Ni bula vinaka Talaqase Vorosa kei na matavuvale kece mai Amerika. Talaqase Tukai Seru, kemudou na italatala. Dou bula vinaka, kemuni kece sara na Talaqase Tiko kei na vuvale. Dou bula vinaka na vakarorogo tiko qori mai Point Reyes, mai Sacramento, Mata Joe Bavai, ni bula vinaka. Kemuni kece sara na italatala ni veitiki ni yago i Karisito, ni dau veitokoni tu na All Nations, ni bula vinaka. Ni bula vinaka na vakarorogo mai Niusiladi, Tamai Maca, kei na ivavakoso kece mai Niusiladi, Talaqase mai Waikato, Talaqase Kove, Talaqase Takau mai Okaladi, Tua mai Wellington, Nausu, Naumaraia. Rau na marama oqo dou sega ni ciqoca na kidavaki rau. Baleta o rau oqo rau a matai sara ga ni toso mai, mai na 1998 mai Niusiladi. Rau se toso tu ga qoka na marama e rua oqo. Bula vinaka Mata Bai mai Kilioni, Talatala Bai mai Australia, oqo e dua na gane i Nausu. Era tekivuna vata na isoqosoqo lotu i Niusiladi. Eratou sa tiko mai Australia. Bula vinaka Talaqase mai Australia. Dou bula vinaka na gauna oqo ratou tiko kina Talaqase Niu, Talaqase Mesa mai Kadavu, turaga na Dauniyaulevu, tamai Bui, vaka kina vei Talaqase Maciu. Sa kelevu ratou lai veiqaravi i Australia. Au kila ni na toso vinaka tiko na veiqaravi mai keri. Ra na qai muri tale tiko yani na vo ni timi ni evangelist na macawa mai qo. Au nikua na oti ga qo sa na vuka cake i Niusiladi, ni vosoti au. Nadi, au lai moce, au lako tiko i Korea na mataka lailai, na dua na bose siga ono ga. Lako ga yani au lai lesu tale mai. Sa levu tiko na ka sa cakava tiko na Turaga ena noda itosotoso. Dou bula vinaka na vakarorogo tiko qori mai mai Australia, Talaqase Mote, qo Talaqase Raikoti kei Radini, drau bula vinaka na veiwatini. Vinaka vakalevu sara na tiko rawa na mataka daidai. Vei kemudou kece sara mai Australia, Talaqase Tupeni, ni bula vinaka. Qo ra ira na worship team na itekitekivu ni lakolako qo. Ra veiqaravi tiko mai Australia, Radini Salote. Bula Namei, vinaka vakalevu na dau veitokoni tiko mai. Bula vinaka, Visai, bula vinaka Talaqase Serevi, ira na send forth tu na gauna ni tekivu qo. Tala Suli Cua, Talaqase Ananaiasa, qo na ratou na le tini na cauravou, ratou tekivuna na send forth, dua vei iratou qo Ananaiasa. Bula vinaka Mala, tiko mai Amerika, Talaqase Mala, rua tiko na Mala, dua Mala Vula, ko tiko mai Amerika, dua Mala Loa, ko tiko mai Sigatoka, sa ivukevuke tiko ni veiliutaki na Savara ena gauna oqo. O Central Eastern, sa vakaloloma sara ga na tamata na tu i tuba ena gym. Koya sa tou va ga kina na iwasewase, tou tiko rawa nikua. Kei kemuni na veiwasewase tale eso ni lako mai, mo ni mai da vakavinavinakataka na Kalou nikua, au sa kidavaki kemuni tale tu ga ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na tiko beka qo na gone turaga na liuliu ni tou na veisaqa, turaga talatala qase Nia, ni bula vinaka tavale. Qo ira na lako curuma tu mai na tekitekivu ni lakolako qo. Na kena tekivu na Military Fellowship o Tui, Kolinisau, kei ratou na lelevu ratou lako ya na Kingdom. Ira kece lewe ni matavuvale qo. Talaqase Wara, sa ra toso na nodra dui ministry. Au sera luvequ kece tiko ga. Au sa lai kaya tiko vei Tui na gauna au lai sikovi koya kina, Tui, sa tara tiko qo na nodatou valenilotu. Tou na qai wasea ga na aua. Ni kakua ni cata e dua na tamata. Baleta qo na nona ilakolako na Kalou. E lewa na Kalou me sa toso e dua na ministry. Ai koya. Baleta na iVola Tabu e tukuna tiko, dou sa sega ni digitaki au, digitaki kemudou, mo dou lako ka vua, me na tiko tale ga na vuamudou. Vei au, sa vua, sa tekivu tale na vuaqu tale me ra toso ena vei ministry. Na ka ga meu cakava, meu maroroi ira tiko e yaloqu, au masulaki ira tiko na veisiga, baleta era luvequ tiko ga. Era qai mai vakila na kaci ni Kalou ki na nodra bula, nodra mai toso. Eda sa vakavinavinaka ni sa lai vakayagataki ira na Kalou. Eda sega ni da tukuna, gauna mada ga e bula tiko kina vakatamata o Jisu, e dua tale sa veivakabulai ena yacana. Qai kaya vaqo ka, o Joni sara ga e kaya, Turaga, o koya e veivakabulai tiko ena yacamuni, me keitou cemuri koya? Kaya o Jisu, sega, qori tou tovata. E mala me dua lai tukuni Jisu tiko, eda tovata. Semata lotu cava era lewena, noda itavi meda tokoni ira tiko. Da lako mai na ivola ni vakavinavinaka vei iratou na lotu Wesele, ni vakavinavinakataki mai na nodatou lai veitokoni ena nodra koniferedi kei na noda lai solia e dua na soli levu na 15,000. Nodra saga tiko ira me dua na kabani ni television ni lotu Wesele. Ia, au sa kaya tiko vei ira talatala qase, tou sa veitokoni rawa yani kina. Baleta na television ya tou na lai vakayagataka tale ga me tukuni kina na itukutuku kei Jisu. Vei kemuni na radini talatala, na italatala, na 15,000 ya sa tauri mai na nodatou tobu levu. Ia keda na radini talatala kei na italatala, e dodonu meda yatini mai na dola me rawa ni qai saumi lesu tale kina. Ia kila ni se bera tiko ni o solia mai nomu soli, de rairai o sega beka ni se rogoca. Ia sa qai tukuna yani qo na, sa vakasavuti tiko yani qo na itukutuku. Ni dua tiko na nomu itavi loma ya, o na solia mai dua na 10 na dola me rawa ni saumi lesu tale kina na ilavo ya. Sa ra vakavinavinaka tiko mai, keirau sota tale tiko ga kei Vunivola Levu, vica na macawa ga sa oti. Baci vakavinavinaka tiko mai o koya na nodatou lai veitokoni yani. Vinaka vakalevu vei kemudou na lako ena dua na nodratou seminar na CMF. Veisureti tiko mai kina na talatala Suli. Au sa mani kaya vei iratou le 10 na italatala, dou gole i kea. Baleta au osooso tiko vakalevu. Da veitokoni tiko ga ena veika kece e yaco tiko. Nodratou conference na Assemblies of God ena koniferedi sa oti. Eda vakavinavinakataka tiko ni ra kauwaitaki keda ra veisureti tiko mai. Levu tale na koniferedi e tiko qo ena veisoqosoqo lotu era na qai caka tiko ena Noveba, Diseba. E lako tu mai kina na veisureti, meda na lai veitokoni kina. Dou raica na noda soli e lako tiko qo, soli ni valenilotu na veimatalotu vaKarisito. Sa lako tu ga mai na M-PAiSA me ra vinakata me tara na valenilotu qoka, me rawa ni da qaravi Kalou kina vakavinaka. Dou bula vinaka na vakarorogo tiko qori mai Vanuatu, talatala Tom Bruce, dou mai Papua New Guinea, Samoa, Toga, ni bula vinaka. Dou bula vinaka mai na yasa vaka-Ra. Na bogi tiko mai kina o Talaqase Polosi, Talaqase Mala, vinaka vakalevu sara na veitokoni tiko mai ena toso ni cakacaka ni Kalou. Au veikidavaki tale tiko ga vei ira na veitiki ni yago i Karisito era sema tiko mai ena nikua. Ni bula vinaka. Au lako tiko mai na noa, au sa masumasu tiko mai Rakiraki. Au vakavinavinakataka ni siga ni sucu na noa, ka 12 ni siga. Keitou sa musuka tale ga dua na keke mai Rakiraki. A ratou kaya vei au o Talaqase Polosi, ni kauta e dua na keke qo. Au kaya, o yau na draiva cake, lakolako e lutu na keke qori loma ni lori. Qai sega ni vakayagataki. Na mataka nikua au sa study tiko na mataka lailai ni oti tiko na 2. Ni bera tiko niu lako mai. Qai vakananumi au lesu ga na Kalou na ka au a kerea vua. Na gauna sa vakaraitaka kina o koya vei au na raivotu ni soqosoqo lotu ena 1994. 1987 au a raica na raivotu kei Eli. Au a lako tale ga i Eli. Au sa qai saga caketaki mai na noqu bula. E yacova na 1994, na Christmas Eve. Na gauna au sa, baleta niu sa, na 1986 a vakauti au na lotu Wesele meu lai vulica na veivakalotutaki. Au sa mai cicivaka tu na veivakalotutaki ena loma ni lotu Wesele. Sa dua na ka na noqu vakavinavinaka ni se cauravou, se qai sucu tiko o Tevita ya. Sa u lako na lai volia. Toso tiko na veivakalotutaki. Me yacova na gauna au lako kina i Lepanoni, au lai raica na raivotu ya, baleti Eli. Sa qai tovolea meu cakacakataka na noqu bula. Noqu tiko na loma ni lotu Wesele, au se tara tiko ga kina e dua na bilo yaqona. Baleta meu lako na veivakalotutaki, ni ra na cakava mai na isevusevu, me na matau niu na ciqoma e dua na bilo. Me yacova na 1994 na Christmas Eve, au sa yalayala vua na Kalou, sa na sega tale ni qai tara e dua na bilo yaqona. Na gauna ga au yalayala kina ya, na bogi ya au sa raica na raivotu ni All Nations Christian Fellowship. Na Kalou e dau waraka tiko na nomu yasana me o vakatulewa ki na ka o kila tiko ni dodonu me caka. Sega tale ni na qai raica kina dua na vision se dua me lai discern-taka mo cakava. O iko ga o sa kila tiko. Ni o na raica na kena soli na wai ni bula vua na marama ni Samaria, e dua na veisolisoli a caka. Tukuna vaqo ko Jisu vua na marama ni Samaria, solia mai vei au na wai qori, au na qai solia vei iko na wai ni bula. Sega ni rawa ni tu ga qori, sa soli yani qo. Koya ni da mai marautaka tiko na ka-27. Gauna sa u raica kina na raivotu, sa raivotu vakaitamera sara ga. Au raica na noqu bula ni sega ni veiraurau na noqu vakabauta kei na ka sa vakaraitaka tu na Kalou. Au sa qai lolo. Qo na ka qo qai vakananumi au tiko mai kina na Kalou. Qai draiva tiko mai ni sa voleka tiko na 5, au pasitaki Logani mai. Na vanua ya, au sa sega ni tarova rawa na wai ni mataqu. Sa kaukauwa sara ga na nona vakananumi au na Turaga. Sa draiva tu mai vakamalua, sa vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Na ka au a kerea vua na Kalou na kaukauwa. Vinaka vakalevu Turaga, au sa vakaio na raivotu, ni solia ga vei au na kaukauwa. Na nomuni kaukauwa meu qarava rawa kina na ka o ni kacivi au kina. Au sa qai lolo 40 na siga. Qo e sega ni dua na gunuwai, sega tale ga ni dua na, au sega mada ga ni tiloma noqu kasi, dry sara ga. 40 na siga. Lutu na yagoqu, sau lila sara ga. Qai ra sega ni taroga na sotia se au tauvimate se cava, baleta niu cakava tiko ga na noqu cakacaka. Na ika40 ni siga, qai vakaraitaka ga vei au na Turaga e rua ga na ka. Matai, na iVola Tabu. Au qai cega yani na iVola Tabu. Na mata ni ivola kece e tu i kea, vaka kece tu na uto ni tamata era pamu tu mai. Qai kaya vei au na Turaga, na noqu vosa, na mata ni ivola taucoko, e tiko kina na bula. Sa qai vakaraitaka o koya vei au na ivunivuni kece nei Setani. Sa oti na ka e vakaraitaka na Kalou vei au, qai kaya vei koya, au sega ni kerea vei iko. Au sega ni kerea vei kemuni meu raica na pawa ni Vola Tabu, au sa kila tiko ni pawa e tiko nomuni vosa. Au sa kila tale ga ni o Setani sa druka tu vei kemuni, nomuni tucake tale mai na mate. O yau kerea tiko na kaukauwa. Ke o ni sega ni release-taka vei au na kaukauwa, ra na qai kauta na yagoqu i Viti, au na lolo tu ga meu mate. Niu na mate nikua, au na rawata na bula tawamudu, au tu qo e matamuni. Toso tale noqu lolo me rua, tolu tale siga. Na ikatolu ni siga, ka43 ni siga, sa qai release-taka vei au na kaukauwa na Kalou. Koya ko vakananumi au tiko kina na Turaga nikua. Na noqu sa lai tekivu kana, au sa qai tilo mada ga e dua ga na tilo na wai. Sa sinai na ketequ. Baleta sa kabi vata tu na noqu wawa. Au sega ni kana tu ena 43 na siga, sega tale ga ni gunuva e dua na wai. Qai vaka tiko mai qo ko yaco mai Logani ya. Na kaukauwa ya se bera ni veisau. Se tiko ga na nodaru veiyalayalati. Tukuna vei ira na lewe ni lotu kau kauti ira yani ena loma ni matavuvale qori, na kaukauwa au release-taka vei iko, au na release-taka tale ga vei ira. Se ra vakaitutu se sega. Baleta na pawa ya au sa vakaio kina meu solia vei iko. Koya au sa toso tu mai vakamalua, sa qera tu ga na wai ni mataqu. Koya na mataka nikua, au na taura sara ga na lesoni ni kaukauwa ya. Vakasausau vua na Kalou ena mataka ni siga nikua. E dua na ka bibi na pawa. E dua na ka vakadomobula tale ga ni yali na pawa. Ka kamikamica na pawa ni tiko. Ia ka vakadomobula ni yali na pawa. Na ilakolako vata kei na Kalou, sega ni lakolako ni lotu, sega ni lakolako ni All Nations, sega ni lakolako na iqase levu, na ilakolako ga ni pawa. Na gauna e release-taka kina na Kalou, sa mai lako o Jisu, mai saravi vakavinaka sara ga na kaukauwa. Veisautaka na wai me waini, ya na pawa ni Kalou. Nona solia e dua na yaloka ni matavou vei Patimio, ya na pawa ni Kalou. Kena muduki na idavedave ni dra, na tatara ga ni tutu ni sulu, ya na pawa ni Kalou. Nona tucake o Lasarusa mai na ibulubulu, ni da veitalanoa vata kei na Kalou, da na veitalanoataka ga na pawa. Sega tale ni dua na ka. Na gauna sa mai mate kina o Jisu, tucake tale, siga 40 nona lako wavoki tiko ena vuravura. Na gauna sa mai kau cake kina o koya, qai tukuna o koya vei iratou na tisaipeli, dou lai wawa mada i Jerusalemi, me yaco mada vei kemudou na ka e yalataka o Tamaqu. Dua ga na ka e yalataka na Tamana, na kaukauwa ga. Dou na rawata na kaukauwa, Cakacaka 1:8, ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu. Dou na qai dau tukuni au mai Jerusalemi, Jutia taucoko, Samaria, yacova na iyalayala kei vuravura. Ni tukuna o koya Jerusalemi, a na vanua e tiko kina o Saioni, na ulunivanua ni Kalou, ka tiko kina na good news. Jutia, na vanua era tiko kina na kawa digitaki mai na yavusa o Isireli, na kawa ni Juta. Samaria, na vanua era sa tiko kina na mix religions. Sa ra mix tiko. Koya lako mai kina na marama ni Samaria. Tiko kina na fake worship. Qara ga i Jerusalemi, qarava tiko ga na matakau i Kerisimi. Na breakthrough ena lako mai vei, na power ni Kalou, na sega ni o na lai lako sara i Jutia, Samaria, tekivu Jerusalemi. Mo vakila na good news ki na nomu bula, ni sa tiko vata kei iko na power ni Kalou. Ni gauna tukuna kina o Jisu, dou na rawata na kaukauwa. You shall receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you shall be my witnesses. O Jisu e sega ni witness taki ena all nations, ena lotu, ena itutu vakalotu, se na balavu ni lotu, se na itutu ni vanua na nomu kaila. Koya e witness taki ga ena power. Vakasausautaka na Kalou. Koya na vakadinadinataki. You shall be my witness. O Jisu, se bera vakadua ni vakaveisau. Ena sega ga ni na veisau. Sa toso cake tiko ga na power oqo. Na vosa e cavuta o Jisu ya na Cakacaka 1:8, e vakatokai tiko the promise of a spiritual equipment for worldwide campaign. Qo ga na spiritual equipment mo vakaiyaragitaki kina ena nomu tukuna na Kalou na kaukauwa ga. Niu tukuna tiko the spiritual equipment for the worldwide campaign. The word campaign, a series of planned activities that are intended to achieve a particular or socially political aim. Dua na aim o aim taka tiko, oti ya qo cakava na kena campaign. Me rawa ni lai achieve taki na aim ya, that's campaign. Lako kina qo, sa baci vakarau oti qo e va na yabaki. O na raica na campaign ni sa lako wavoki mai. Ka qo keitou na cakava, ka qo keitou na cakava. Baleta na cava? Me achieve taki na nodratou aim na party ya. Io, na vuravura ni o via achieve taka na ka e vinakata na Kalou, dua ga. Solia o koya na power duadua ga. Ka vakasigasaravi na power kei Jisu, kua ni valusi gauna na masu. Baleta e sega tiko na power. Na Kalou na power. Ia ga na ka e rerevaka tiko o Setani na power. Na gauna lako yani kina o koya vei Jope, sa qai Jope sega sara ga ni rawata. Baleta na limit ni power nei Setani sa sega ni yacova rawa na power ni Kalou e tiko vei Jope. Koya qai lako kina o koya i lomalagi, lai kerea tale o koya, solia tale mada ga mai vei au na power, au vakatovolei Jope. Sega ni tukuna vaqo o koya vei, tukuna o Setani vua na Kalou. Au sa sega ni rawati Jope, rogoci au mai, raici au mai. Ni o ni sa viribati koya, nona vale, nona ka kece, ena veiyasana kece ga. A sa tamata vutuniyau kina o koya na loma ni vanua. Rogoca, au lesu, au takoso mada ga vakatotolo, au qai lesu tale kina. Ni o vinakata na vutuniyau, ena tiko na kena power. Tukuna tiko na iVakarua. E volavola tiko na Kalou vei Mosese. E vosa tiko vei Mosese. Vakarua 8:18. You shall remember the Lord your God. It is he who gives you power to make wealth. Vakasausauta na Turaga. Lululu vei koya tu e yasamu. Tukuna vei koya, iko rawa ni milionea. Ia me tiko na power. E so era via vinakata tiko na vutuniyau. E sega vei ira na power. Baleta na cava? E luluqa tiko na isema. Me rawa ni qai drodro mai kina na power. E? Dua na globe vinaka ni livaliva. Qai o kauta mai na kena extension cord. Me mai coba me rawa ni waqa. O na vakacobara ena PowerPoint. Lululu vei koya tu e yasamu, kaya vei koya PowerPoint. Au talanoataka mada ga dua na italanoa, dua na marama. Iko sa na rogoca oti na italanoa. Koya lako tu ga mai na koro. Meimei tiko na vale kei valagi o luvena yalewa. Mataka lailai sa yana vakaraca o koya na luvena. A sega ni vaka tu na yalewa iko. Kena da yadra vakamataka me da vakatoka ti. Sa kida mai na mataka sa rara mai. Tukuna vaqo ko luvena, na, tevuka ga na binikana. Me tevu vakacava na binikana, se bera tu mada ga ni toka na ti. Tevuka mada ga, mani vakamuria na marama ko tevu na binikana. Qo sa tekivu tu, musuka na madrai. Me musu vakacava na madrai, na timi e toka. Musuka mada ga na madrai, musuka. Duri ga mai na luvena na electric kettle. Tawana ga na paipo. Vakacabara na power point. Qai kurabui na bui ni gone qori, sa bue. Se musu tiko ga na madrai, sa bue na ti. Waraka ga o koya me lako o luvena lai cakacaka. E a moca mo koya na electric kettle qo, loma ni nona rumu. Na koro se sega tiko na livaliva. Mataka eratou sa vakilici koya na makubuna, bu, me toka na ti, keitou na vuli. Dau tevuka ga na binikana. Yadra mai o koya, via vakurabui iratou, taki iratou na makubuna. Tawana na wai. Taura mai o koya na wa ni livaliva ya. Vaciqira tu ga ni vua na dua na gasau ni lalaga ya. Eratou waraka tiko me bue. Baleta cava? Sega na power. E vinaka tiko na kuro ni ti, a sega ga ni connect ki na power. Vuqa na tamata lotu nikua era vatu ya. Sa oya ni veiqaravi donu. E sega tiko ga ni drodro tiko mai na power. Ia na power, e nodra ga na connect ki na power. Kila ni na lesu nikua, na lesu na power ya. Na ka e vakadrodroya ena wai ni mataqu nikua ni vosa vei au na Turaga. Levu era muri tu era sega ni se vakila na power oqo. Levu era sa kila oti na power oqo, era weletaka sa mai yali tale vei ira. Tukuna vei ira, o yau na veivakayarayarataki edaidai, au na release-taka tale vei ira na power oqo. Baleta e dua ga na ka au a kerea vua na Kalou, sega ni rua. Na gauna e release-taka kina vei au na raivotu, solia ga mai vei au na power. Koya ni o sa lako mai, o iko na lesu ena power oqo. Ni o tiko nikua, na Kalou e vakayarayarataki iko mai, se o lewe ni lotu oqo se sega, e kauti iko mai nikua baleta tiko na power oqo. Vakaloloma ni sa kau tani na power mai vei Saula. Se tu ga na crown. Sa yali ga na power. Sa curumi koya tu ga e dua na yalo ca. Baleta ga ni sega na power. Ni o kakase tiko, baleta ga ni sega na power. Cokai Tevita o koya na nona moto, tukuna o koya na pinitaki Tevita vata kei na lalaga, na reins e voleka. Baleta ga ni sega na power, cala na moto. Levu era diva me vakayagataki ira na Kalou. Na mataboko se rawa tiko ga ni rai. Baleta na ka sa release-taka na Turaga. Tukuna o koya, dou na tabaki iratou e mataligamudou era na bula, dou na vakaseva na tevoro ena yacaqu era na dro, dou na kania na veika gaga, dou na sega ni ca kina. Ka kece qoka sa tiko, ia tiko vata kei na power. Au mai tuberi iratou se tiko ga na Wesele qo. So na ilala mataveitokani Silver Street. Au tukuna tiko vei ira na bula vakaibalebale ni noda veiwekani vata kei na Kalou. Na veiwekani vata kei na Kalou, na bula e vakaibalebale. Sega ni bula ga ni muri tu ga. Dau laga tiko mata o Soni nona sere. Ra vodo tu ga ena RTB. O, na Soni, nona sere ya. Na RTB ya na round two boto. Sa ra cacawiriwiri tu ga, qai ra gadreva na power. No, no, no. Power na power e ka ni sema. Sega ni dau wavoki tu ga. Ni sema vua na Kalou. Dau basika na power oqo na matai ni loloma. Ni gauna e dau lako mai kina na matai ni loloma, e release-taka sara ga mai na Kalou na power oqo, baleta raica o koya ni se taucoko tiko na nomu lomani koya. E so sa ra mai vakawaletaka ya. So sa ra vaka ra lai dokadokataka tale na power. Solia vei ira na Kalou, sa vaka me ra laurai kina o ira. Sega, na ka kece e taka mai vua, Kolosa 1:16, na veika kece e taka mai vua me baleti koya. Everything comes through him and for him. Sa taka mai vei koya na power, me cecere tiko kina o koya. E so e sa dua ga na power ya, vaka me sa via vakaraitaki koya wavoki. Sega na vakataki Saula tale. Saula, cokai Tevita qai cala. Cemuri Tevita, vavoleka sara ga vei Tevita, moce. Lai musuka tale o Tevita na nona itini yara. Sa yali tiko na power. Qai lai mate tu o koya e dua na ulunivanua Kilipoa. Sega ni lutuma rawa tu e dua na tegu me yacova nikua. Isireli rawa ni tau tu kina na uca loma ni va na vula, lima, ni sa winter. Na kaukauwa ni uca mai Isireli, sega ni dua na mata ni uca se dua na tegu e lutu rawa e Kilipoa. Baleta e mate kea e dua e yali tu vua na power. Na tegu na blessings, na uca the multitude of blessings. Sega ni rawa ni tacoka mai na uca ya, kevaka e yali tiko na power. Oya na mataka nikua, eda mai tiko na mataka edaidai, na ika13 ni siga ni vula o Okotova, na ika12, a tekivu kina na isoqosoqo lotu. Na ika12 tale ga ni siga a cabe kina na lotu mai Lakeba. Au sega sara tu ga ni kila na nona mai tekivuna na Kalou na isoqosoqo lotu ena ika12 ni siga mai Raiwasa ni vula o Okotova. Au sa gole Lakeba, au qai lai raica na vakananumi tiko i kea, ika12 tale ga ni siga ni vula o Okotova. E rairai sa raica na Kalou ni sa mai viavia yali na power. Kacivi keda tiko na Kalou ena kaukauwa. Ni o vinakata mo tamata vakalougatataki, tiko ga na power. Na bula ga ni sema. Tukuna o Jisu, dou tu vei au, au vei kemudou, vua vakalevu sara. Abide in me, and I in you, will bear much fruits. Dua na bula ni sema. Apart from me, you can do nothing. Se tu ga na crown, rawa ni tu ga na italatala, rawa ni tu ga na radini talatala qase, na power ga sa sega. A sa na via. Ni sa yali na power, rogoca. Iko na iyaya ni vakatatalo nei Setani. Ko dau vakalolomataki ira na tamata e yali vei ira na power. E kila tale tiko o Setani. Sa na yali na power. Cakacaka wase 19. Eratou raica na luve i Siva, ratou bete levu, ratou luve ni bete levu tale ga. Ni cemuria o Paula e dua na yalo velavela ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu, biuta na tamata qo, dro na yalo velavela. Tukuna o ratou, sa totoka. Rawarawa, e? Cemuria ga na tevoro ena yaca i Jisu. Ratou qai donumaka dua na daucurumi tevoro. Ratou vaisulu vinaka tu yani vakabete. Ratou toro tu na kurusi. Na ititoko vakabete, koya tu kina na kauveilatai. Ratou qai kaya vua na curumi tevoro ena yaca i Jisu, koya vunautaka tiko o Paula. Biuta na tamata oqo. Qai vuki mai na tevoro. Rogoca na yatuvosa e cavuta na tevoro vei iratou. Au kilai Paula, au kilai Jisu. O cei o kemudou? Kena vavalagi qo, I know Paul, rogoca, raici au mai. And I recognize Jesus. Na ka e recognize-taki kina o Jisu because of the power. Sega ni recognize-taki o Paula. Paula e dua ga na iyaya ni veiqaravi. Baleta ga ni tiko na power nei Jisu vei koya. I know Paul and I recognize Jesus. Who are you? Ratou bete, dodonu me kila na tevoro, dara tu na isulu ni bete. Kalou sega ni kila na isulu. Koya sega ni kila na kola na necktie. Koya sega ni kila na PhD, doctor, se masters of theology. No. He recognized Jesus because of the power. Rawa ni vakatokai iko mo parofita. E me laurai na power. Qai vakacicivi iratou na bete qo. Ra rai tu na lewe ni vavakoso, o Father sa gutu qo. Qai cemuri iratou tiko na tevoro. A? Vinaka cake me cemuri iko dua na laione. O rai na kaba qai vunikau sa tu vua dua na laione. E na tevoro e sega. Ko iko gutugutu o koya e nawa tu ga ni vakamalua. Baleta ni yalo. Lai raica sara ga na tevoro, de ratou sa kabata na bai. Vanua ya sa qai tiko kina vua na power vakaivolatabu. Kabata na bai me qai kati koya na gata. Luvata kece na nodratou isulu. Vakamavoataki iratou. Ni ratou via vakayagataka e dua na yaca, sega kina na power. Vakasausau vua na Kalou. Ei, iko na sega ni o na lesu lala ena mataka nikua. O na lesu vata kei na dua na power. O na lesu vata kei na dua na special anointing. Ena release-taka vei iko na Kalou ena mataka nikua. O na turaga, marama, cauravou, goneyalewa, isolisoli, vakalougatataki. Ni o vinakata na vutuniyau, rogoca. Rua na vula sa vo tiko qo, Noveba, Tiseba, na ka kece e yali vakaiyau na bula, Kalou na restore-taka kece mai. Ka ga mo cakava, vaqara na power. Vaqara na power. Bula vinaka masta na vakarorogo tiko mai nikua. Dua na qasenivuli vakarorogo tiko mai na. Keirau veitalanoa tiko na bogi. Talanoa tiko na bogi ni sa mai dredre na bula ni matavuvale. Biubiu o Radini. Lai digitaka tale tu dua na veisau na sote. Sote vulavula, a lai dara so na sote blue ka damudamu. Sa tagi tiko mai na masta qo. Au kaya vei koya, Kalou ena vakavinakataka tale na nomu matavuvale. Ko ni yalolailai. Ena lesu tale mai na watimu. Au sa draiva sobu tiko, au sa voleka tiko yani Korovou. Sa kele, au tukuna vei koya, dua ga na taro au via taroga vei iko. Iko sa bau solia oti nomu bula vei Jisu? Sausauma dredre o koya na taro. Ia qase. Au a lotu vinaka tu. Qai cava? Au sa mai yali tu. Okay, guilecavi Radini. Ra dau qiri mai vei au eso. Lailai na nodra tagi, sa levu tale ga noqu tagi. Baleta au kila na cava era lako curuma tiko. Ia na power na iwali kece ni leqa. Na power na isau ni vakatataro. Na drugs e lako tiko qo i Viti e ka lailai. E gadreva tiko ga na power. Sa tukuna tiko na vuravura, tukuna na tamata, sa sega ni rawa. Bula vinaka tale qase Usa. Na vakalevu. Qo na nodatou turaga, nodatou talaqase, talaqase mai Flagstaff. Koya turaga na visu tiko, koya e lako tiko na ka ni drugs. Bula vinaka talaqase. Koya ni qai lako tiko qo, qiri tiko mai qo vei au tiko mai Ba. Text tiko mai vei au na mataka ni ko sega ni tiko rawa na lotu combine. Au tiko yani qo i Ba. Vei kemudou na veiwasewase i Suva, Raiwaqa, Raiwai. So na veivanua qo sa lesu mai kina na talaqase Usa. Koya na vanua ga lai vosa kina, sa lako tale ga i kea na taro bula. Ra sa soli bula. Kemuni na talatala qase ni veiwasewase, ni tovolea mo ni tarai talatala qase Usa tiko mai. Vanua cava e toso kina, ni kabiti koya tiko. Sa iwali donu sara ga ni leqa sa cakava tiko o koya. Me soli ga na bula vei Jisu. Na gauna qai duri kina o Jisu mai na mate, tucake tale mai na mate, e dua ga na iyatuvosa e cavuta o koya, sega ni 10 se 1 na milioni. Tukuna o koya, o yau, au sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Wili kina i kea na drugs, kena veimataqali. Marijuana, methamphetamine, kena veimataqali. Ko tale se bera ni buli tiko mai, sa malumalumu oti tiko. Me tiko ga na power. Tukuna o koya, o yau, au sa va, and who is he? He is Jesus. And who is Jesus? He is the Word. Koya na vosa ni Kalou. Koya e tiko kina na power. Koya kaya na Kalou mai lomalagi, I'm watching over my words to perform it. Na lotu vaKarisito sa vakatutusa tiko nikua, dredre, sega ni rawa. Au sega ni vakabauta ni sega ni rawa. Baleta na noqu Kalou, koya sa tukuna, vanua e cava kina na tamata, ya na nona itekitekivu. Veika e dredre vei keda, e rawarawa sara vua. E lasu na tevoro, e lasu na drugs. Au draiva sobu tiko meu lako Korovou, vakavodoka dua na cauravou. Qai vodo ga mai vaqoka. Sa vaka sara qo vei koya, boy, io sa bau tovolea oti na drugs? Galu toka. Qori ni vaqo sa drodro tu na wai ni matana. Kele sara o yau. Au sa sagasaga tiko meu biuta. Sega sara ga ni rawa. Na macawa sa oti qo, na macawa ni mataveitokani. Au sa yalayala. Turaga, au sa sega ni qai via tara na drugs. Oti ga, au sa baci tara tale. Au kaya vei koya, daru sa na masu, boy. Kalou na vakalougatataka nomu bula. Rogoca, au sa yalayala qo vei iko, au na masulaki iko tiko mai. Io, iko ga, au sa lako tiko na loma ni bai ni Kalou. Keirau sa masu. Au vaqo vei koya, mai na koro. So tale, kemuni, na koro na gone yalewa na cauravou. Era sa tara tu na drugs. O, raica, lewa sara ni Kalou me daru mai sota. O iko ga, na qai vakayagataki iko na Kalou. Mo rawa ni dewadewa vei ira nomu itokani qori, me ra lako tani mai na drugs. Dua na ka na kaukauwa ni Kalou. Au sega ni kila ni dau kana drugs. Au vakila ga ni sa yavala na Yalo Tabu. Na power qo. Taura, iko bau tovolea na drugs. A drodro wainimata. Sa saga tiko o koya me biuta. O ira kece na dau kana drugs tu qo, ira sega ni via kana drugs. Baleta ga ni sega vei ira na power. Tukuna o Paula, au gadreva na vinaka, na kaukauwa meu rawata kina e sega ni tiko vei au. Au via biuta na ca, au qai kitaka tiko, tamata vakaloloma o yau, o cei me na sereki au? Ia o cei me na sereki? Kaya o Paula, ni sa sereki kemudou na Luvena, dou na qai sereki dina kina. Na power. E gadrevi tiko nikua na power. Sega ni gadrevi na lotu. Gadrevi na power. Sega ni gadrevi na italatala se italatala qase. Gadrevi na power. Ia na power e sega ni ka e release vakaveitalia. E ka ni sema. Ka ni connect. Da sema kina na power. Tukuna tiko vaqo na daunisame 91. Qo na same totoka tiko vei au. Na same qo ka rawa ni, na kena ulutaga, the security. The security of the one who trust in the Lord. Na ka o trust kina na Kalou, baleta ni tiko vua e dua na ka e sega ni tiko vei iko. Ka o vaqara tiko, tiko kece vua, e na ka eda trust-taka kina na Kalou. Ni vaka tiko na daunisame, he who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. The secret place is a hidden place. Na vanua, na nona secret place na Kalou, na vanua e vunia tu ga na Kalou. Ko tukuna na Vosa Vakaibalebale, ni dau rogo na Kalou ni vunia na ka. The glory of God is to conceal a matter. Tukuna kina na daunisame, he who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow. Tukuna o koya, he who dwells. The word dwells, to live and remain. Connect forever. Sega ni connect ga na Siga Tabu. O tacavu tale mai na Moniti. Sega, qo mo sa connect sara tu ga vakadua. A sa qai koya na dwells. The secret place of the Most High. Au sa kaya oti tiko that the secret place is a hidden place. The hidden place is where the power of God is. Me vaka ga o iko sega ni raica na power. O na qai raica ga ni sa waqa na cina. Na gauna sa connect kina. Sega ni o ira vaqo na PowerPoint qo raica ni cudru tiko mai na power. No. Sa tu i kea na power. Na cina e boko tiko. Na gauna e connect kina, qai raica ni sa cudru na cina. Na power koya e vuni tiko i kea, sa lai vakila na cina ya. Oya na nona secret place na Kalou. The hidden place is where the power of God is. The hidden place is where the treasures of God is. Au tukuna kina o Mosese ya. You shall remember the Lord your God, it is he who gives you power to make wealth. Se bera vakadua ni dua na vanua ni veivakalotutaki mo veivakalotutaki kina ena loma sa ni 49 na yabaki qo. Noqu lako tu ena veivakalotutaki. Se bera vakadua ni dua na vanua ni veivakalotutaki me sega ni ra gadreva kina na kaukauwa. Levu ga era isa talatala. Leqa tiko na bula vakailavo. Na ilavo sa sega ni kila vakayagataki rawa vakacava. Sa yali tu ga. Sa tasogo mai ke, tasogo mai ke. 49 na yabaki noqu veivakalotutaki wavoki tiko. Yabaki mai qo, sa ika-50 na yabaki noqu veivakalotutaki wavoki tu. Se bera vakadua ni dua na vanua ni veivakalotutaki na 49 na yabaki qo. Me ra tukuna mai kina ni sa daumaka. Era na gadreva tiko ga na pawa ni Kalou. Rau kila o Radini keitou sa draiva tiko mai qo, qiri mai dua. Isa me vosa mada ga ni qo. Au vaqo, isa dou qai qiri tale mai, au draiva tiko. Au sa kila tu ga era via masulaki. Era vaqara tiko na pawa. Ia na pawa sega ni ka ni nona na italatala. Ka ni tamata yadua. Tukuna o koya vei Joni, sa tu vei au na ka meu solia vua na tamata yadua vaka na nodra ivalavala. E dua na ka bibi na noda qarauni keda, e? Da qarauni keda tiko. Sega ni ka meda sa vakaveitalia tu ga. E? Dodonu mo da qaqarauni tiko. Vaka ga nomu qaqarauni ni o lako tiko na natural world, ni o lako yani sa raica na qa ni tavaya. Sa sega ni o na takoso tu ga yani, o sa kila ni sega tiko nomu ivava, o na levea na qa ni tavaya. E? Me vaka sara ga nomu bula vakayalo. Na ka o kila ni na lai leqa kina, levea. E rawarawa sara ga ya. Iko sa sega ni o raica ni sa tu dua na ikeli levu, sega ni rawata na pawa ni nomu lade, mo qai lade ga. O na kila ni o na taukoso. O na vaqara dua na ikawakawa me rawa ni o calata kina na dredre tiko ya. Me vaka tale ga na bula vakayalo. Me o kauwai tiko. Kakua ni sa lako tu ga vakaveitalia. Mo dua na kauwai. Nomu ivosavosa. Kila ni o dau kakase, veivakacacani. O na sega ni rawata na pawa oqo. Same 15. O cei na cabe cake nomuni ulunivanua, se tiko vakadua nomuni vale? Kaya na Kalou, ko koya lako vakadodonu, kitaka na ivalavala dodonu, vosa dina mai na vu ni yalona, sega ni kakase na yamena, se cavuta e dua na itukutuku me vakacacani kina na wekana. Na lasu, matai ni Pita 3:10, ko sa vinakata na bula, via raica na gauna vinaka, tarova na yamena mai na veika ca, kei na tebe ni gusuna me kua ni vosataka na veika lasu. Na ka kece oqo meda qaqarauni kina, me rawa ni da qai connect vinaka kei na pawa. Sega ni o sa ucu mai duru, ucu mai duru, ucu mai duru. Vaqara sara na pawa, no. Dua na tukaqu vuniwai. Vugoi na italatala qase i Nia. Veiganeni dina sara ga na nau ni talatala qase kei na turaga vuniwai qo, tukaqu Solo. Koya vuniwai tu mai Korovou dua na gauna balavu. Qai dua na tauvimate mai Nananu, ra cici vei koya mai valenibula. Kau ra mai o koya na lori, sa qai ra muri mai na lewe ni koro mai Nananu. Yaco mai ra tarogi, vuniwai, vei beka na tauvimate koya kau mai ke? Tukuna o vuniwai, qo na valenibula. Tauvimate kece ra tu qo. Mo dou tukuna mai vei au, mataqali tauvimate vakacava, se o cei, se lako mai na koro cava? Ko na tauvimate koya colati mai. Tukuna o koya, sa colati lesu yani. Cava dou nanuma, au na Kalou, dou colata mai qo mai vakabula, a colati mai, koya sa colati lesu tale ga yani. Koya na iVola Tabu. E totoka na ka e cavuta na Kalou. E so qai lai taura tiko ga na buina, na uluna, qarauna na uluna, matai vaqo, na Kalou ena sega ni vakalialiai. Ena uluna, na ka e kaburaka na tamata, ena tamusuka tale ga o koya. Sega ni o koya, koya. E? So sa lai ka kaburaka na tamata. Tamusuka tale ga. Sega, sega. Taura mada mai na uluna, koya tiko kina na mona. Na Kalou ena sega ni vakalialiai. Sega ni sa vakaveitaliataka tu ga na bula. E? Oqo ratou ivakavuvuli na ikavitu. Oqo ratou na AG. Oqo ratou na, sega. Qo sega ni AG, Kavitu, All Nations, se Lotu Wesele, se Penitiko. Qo na Kalou. The Word was God. Vaka qai duidui tu. E, dua na bilo tavale. Na ko sa sega. Iko sa lotu tani. Iko lotu taro. E tabu kece ya vei keda. Vaqai da nanuma o ratou ga na lotu qo, ratou ivakavuvuli qo. Tukuna vaqo ko Meri, na gauna sa maca kina na waini, na ka kece ga e kaya dou cakava. If you need miracle, whatever he says to you, do it. Sega ni vaqo o koya, whatever he says to you, try to do it. No. Whatever he says to you, do it. Sega tale ni dua na option e tiko i kea. It's a must. Do it. Ena qai release mai kina na power. Au tukuna tale vakatolu se vakava se vakalima vei iko. Iko na lesu ena kaukauwa ni Kalou nikua. Ke o vakarorogo tiko mai, Kalou na release taka vei iko na nona power nikua. Cauravou, goneyalewa, na vuravura na gauna qoka sa gadreva dina sara ga na power ni Kalou. Sega tale ni dua na tekivu ga mai na palimedi, peresitedi, prime minister kece, vakadua i ra. Loma ni koro, vata tui ni koro, kena turaga ni koro, lako sobu mai. Keda kece eda gadreva na power ni Kalou. Sa gadrevi dina na power na gauna oqo. E dua na ka kamikamica ni sa da vakila ni tiko vata kei keda na kaukauwa ni Kalou. Dou lai dua na tikina ni vosa nei Jone Wesele, sa vaka tu e tiki ni Vola Tabu tu ni lotu Wesele. Sa ka talei duadua ga meda kila ni tiko vata kei keda na Kalou. Ya ni tiko na pawa. Sega ni na lako mai na Kalou mai lomalagi me rau mai tabe vata tu kei Jone Wesele. Sega. E tiko vata ga kei koya na pawa. Au study-taka na nona kaulotu mai Amerika, a se bera na lori ya. Se lako na vodo ose. Sa rau lako tu vaqo, qiqira na ose, sa oca. Sa oca sara ga na ose na nodrau lako na kaulotu. Qiqira, qiqira, mate sara ga. E tu ga o Jone Wesele qai rabocaka dua na icake serena. Se bera ni oti na mission, duri tale na ose, lako. Ya na pawa e tiko e yavana. So qo e speaking tongue. E? Kena veimataqali au vakacakava, Jericho March, Daniel fast. Me tabu ga na tabu, me caka ga na connect. E sega ni tu na tiko ni ca na Jericho March, Daniel fast. Totoka ya. Ia na ka bibi na sema. Meda sema tiko ki vua na Kalou. Me rawa ni drodro mai kina na pawa. Ia sa dua na ka kamikamica ni tiko na pawa. E? Ka kamikamica. Dua na gauna era keitou saga tiko dua na qele na siga nona, sa qai vakavinavinakataki sara na qele ya. Au sa oca sara ga na vakamuri iratou na TLTB. Va na yabaki. Vasagai tu na qele qo sa sega ni rawa. Sa nodatou tu na lisi. Ni sa ra taratara vale ga ni kina. Lako na veitalanoa sa sega. Oti ya se tiko na turaga na Prime Minister. O Voreqe Bainimarama. E dua na siga suka mai na palimedi, eratou palimedi, au sa duri tu yani. Padre, au sa, au via raici kemuni. Mai. Au tiko vaqo vei koya, sa na veitalanoa qo ka. Ko sa va na yabaki, sega ni dodonu meu kauta mai vei kemuni na leqa qo. Ia au sa soro sara. Na leqa qo ka na qele qo keitou sa sauma tu na kena lisi. Se ra tara vale ga ni vakaveitalia. Au sa mai ripoti vei iratou na TLTB. Sega ni dua na ka e caka rawa. Tukuna mai daru mai dua na bileti. Keirau dua na bileti. Tukuna o koya vua na nona PSO. Cici na TLTB. Tukuna vei iratou ni bera ni maca na biloti qo me ratou sa tiko kece i ke. Se bera ni maca na biloti. Tolu na manidia, dua na loya. Ya na pawa. Vaqo Bainimarama. Padre, talanoa mada mai. Sa ni bera niu talanoa, au sa kere vosoti rawa mada vei iratou qo. E dau vosoti au. Niu sa yaco mai ke. Au sa soro sara ga na vasaga na ka qo. A va na yabaki. Dau vosoti au sara, baleta dou na rarawataki au, rere o qase levu lai. Ko ra terms ko ra cavuta tu na gauna qo, e? Ko sa lai yavorosa i kea. Au sa dau vosoti au, dau vosoti au. Au sa kerekere sara ga me, au sa vinakata me rawa na ka qo. Dou sa qai vakamacala vei iratou, vei Voreqe. Dou na Voreqe. Dou lako vata sobu kei Padre. Dou cakava sara ga nikua, kua tale ni dua na ka. Ni ratou sa tekivu vosa na manidia qo, ko na loya, sa tatarabe ga na yamedratou. Baleta ni ratou qai vosa tiko vaqo, ratou sa raica tiko na limalima sa toka e matadratou nikua. Ratou na cegu. E ya gona na pawa. Ni tiko na pawa. Dou kamikamica ni tiko na pawa. Tukuna vaqo o Jisu vei Patimeo, tukuna mai, tukuna ga mai na cava meu cakava, meu rai, rai. Lord, I want to regain my sight. Receive your sight. That same moment, he received his sight. Because of that power. Sega ni kaya o koya, wawa, mo raica mada na vuniwai. Check-taka mada na matamu. Na pawa ga e bulia e dua na yaloka ni matavou. Ni raici au mai. Pawa ya se bera ni veisau. Na pawa ya se 100% na pasede. Se tu vakavinaka sara ga qo. Koya ena release-taka vei iko na pawa nikua. Iko sega ni lako ga mai lotu, e dua e vakayarayarataki iko mai nikua. Baleta kila o koya na kaci e tiko vei iko. Tukuna tiko na daunisame, o koya sa tiko, o koya sa tiko, he who dwells the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. The hidden place, the secret place is where the protection of God is. Vanua tale ga e tu kina na veimaroroi ni Kalou. Maroroi iko mai na tauvimate lelevu. Maroroi iko mai na attack ni vu ni ca. Maroroi iko mada. Na ka sa lako tu ga vakaveitalia na gauna oqo. Da rogoca tiko ni tukuna tiko talatala qase. Na gusu kece era ca. Via veilewai iko era na valasui. Moto kece ena vanataki mai vei koya na yaco koso kece. Ya na power e tiko. Ni dua mada ga e curse-taki iko, ni o tu ena loma ni power, vovoleka sara ga mai na curse ya, sa mai veisau me blessing. Na curse vata ga ya. Ni o tiko ena loma ni power, na levu ni curse e bala mai, ya na levu ni blessing. Dou sa kalougata, ni dou sa vosa vakacacani, ka beitaki vakailasu ena vuku ni yacaqu, ni sa levu sara na kena isau. Oya, vuka tu mai na curse, o iko tu yani na power. Vovoleka sara ga mai vei iko sa veisau me blessing. Ka ko ra dau rarawa kina o ira na dau curse-taki keda, na levu ga ni nodra curse, sa qai laveti iko cake ga na Kalou. Ia ni sega na power, a cocoba vinaka sara ga na curse ya. Ia ni sega na power. Oya kamikamica gona kina ni tiko na power. Na nona kaukauwa na Kalou e lako vata tiko kei keda. Tukuna tiko o Jisu, dou na rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu, dou na qai dau tukuni au. Na ka au a mai wasea tiko kina na itukutuku oqo, baleta na ka duadua ga au a kerea vua na Kalou. Na gauna sa vakaraitaka kina vei au na raivotu. Na Kalou sega ni Kalou dau vakatovotovo, sega tale ga ni Kalou dau cakava e dua na ka me cava koso. Na nona vosa mada ga tukuna o koya, na vosa au sa tala, ena lai vakayacora ga na ka me vaka au sa tala kina. Sega ni na lesu mai vei au me lesu tale lala. Ia ni sa keirau veiyalayalati kei na power, ena sega ni sega, sega ni qai vasuka tale o koya na power ya. Ena release-taka tiko ga na power ya. Sa qai dua tani ga na levu ni ka e cakava na Kalou. Sa talanoataka tiko ya na turaga, koya sa decline-taki na nona PR mai New Zealand. Decline-taki, mataka me sa deport mai. Masu ga nikua, soli tale na nona PR. Levu era qiri mai vei au na macawa sa oti. Dua na vuvale mai New Zealand, ia o Jone, au kila na vakarorogo tiko mai o Jone, na kena sa soli na nona PR. Koya sa tukuni sa reject-taki mai me curu ki na prison, na ka ni prison officer. Sa tukuni sa sega ni rawa. Na lako ga ena loma ni power ya, e doladolava na vuravura kei na tamata kece e tiko kina, na yalodra kece e control-taka tu na Kalou. E control-taka tiko na Kalou. Koya na katuba cava o tukituki kina, kua ni o leqataka na katuba. Na blessing sega ni ka mo ciciva, ena cici mai vei iko. Na iVakarua 28. Tukuna o koya, kevaka dou sa talairawarawa vakaidina. Kevaka au taura beka na lesoni qo. Kevaka o sa connect vakaidina ena noqu vosa, cakava na ka kece kau sa vakarota vei kemudou, matai, Kalou ena laveti kemudou cake. Na ka ni veivakalougatataki kece qo ena yacovi kemudou. If you diligently obey the Lord your God and do what I commanded you today, the Lord your God will lift you high above. And all these blessings shall come upon you and overtake you. So sa oca na vaqara reveni. Na reveni e rua tiko na kena mataqali. Dua na reveni butabutako, dua na reveni rawa ni solia. Reveni koya e kauta mai na kakana kei Ilaija, ya na reveni koya e rawa ni talai koya na Kalou. E dua koya ka butabutako. Ko ni kaciva vakaveitalia na reveni. Ni o kaciva na reveni, ni o connect tiko, ena lako mai vei iko, koya kauta mai na supply. Ia ni o sega ni o connect tiko, ena lako mai vei iko, koya mai butakoci iko. E so sa ra soro na lotu, sa ra lesu tale, vaka sa sega ni sotavi. Era sega ni sotavi, baleta era sega ni sema. Ni o sa lako mai, kua ni mai lotu, sema sara vua na Kalou. Lako kina na nona presence na Kalou. Tiko kina na ka vivinaka me baleti iko. Na, the secret place of the Most High is where the wisdom of God is located. The wisdom. The secret place is where the knowledge and understanding of God are found. The secret place of the Most High is where the world itself is being operated from. Na loma ni nona secret place na Kalou, na vanua e operate tu kina na vuravura taucoko oqo. Control taka tu o koya. Control taka sara tiko ga na Kalou na operation kece ni vuravura oqo, ka tukuna o Jisu na masu ni Turaga, "Thy will be done on earth as it is in heaven." Na ka kece mai yaco ena vuravura e screen taki kea, Vakaio na Kalou, qai yaco mai vuravura. Ni qai yaco mai dua na dredre i vuravura, sa redi tiko na lomalagi me walia. Koya e sega ni Kalou dau veivakalolomataki. Koya na Kalou e biuta mai na ka me rawa ni da na vinaka kina. Veisautaka na noda vakatutusa. Keda na tamata lotu vaKarisito, baleta na drugs sa lako tiko qo. Ni kila tiko ni ka kaukauwa tale ga na vakatutusa, you can have what you say. Baleta na vosa e buli kina na vuravura oqo. Words are container, it's containing power. Ni sa release-taka dua na vosa cala, na power ya ena vakalolomataka na nomu bula. O via bula se segai, mai Pecisaita qo, Joni wase 4. Do you wish to get well? Do you really want to be well? Rogoca na vakatutusa. Sega saka ni dua e kauti au na isisili. Ni se qai lako tiko ga kina, dua tale sa liuci au. Via kaya mai o koya, au vakaloloma, au tamata berabera. 38 na yabaki na rua. Rua ga na ka vakatutusa cala tiko kina, 30 kina na yabaki nona dadabe tiko ya. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, e rua, e vica tiko qori? Se sa vakatusa tu ga, o yau mate ni suka. O yau tubu tiko noqu dra. O yau keitou mate ni kawa vei keitou qo na cegu oca. O cei kaya ni buli dua na mate ni kawa? Sega ni bulia na Kalou e dua na mate ni kawa. Ya ga na ka o vakatusa tiko. Sega saka ni dua e kauti au na isisili. Au lako tiko ga kina, dua tale sa liuci au. Vaqo o Jisu, arise, take up your pallet and walk. The word arise to change your confession, change your attitude, change your thought pattern. Arise. Ni gauna e veisau kina o koya, colata na nona imocemoce. Me a veisau ga na vakatutusa. Sega ni ka ni matalotu da lewena, sa itutu vo lotu da lai yacova. Au rawa ni lai lotu Katolika. Na pawa ga ni Kalou ena lako vata tu kei au. Se soti ni dredre na matalotu cava da lewena. Bibi ga me da sema tiko vua na Kalou. Dua na tavalequ ko qase veitalatala, qase Inia. Tabai Marica. E, tavale, bulubulu vinaka, vakalewe nomu tavioka, tukuna o koya. Ka vinaka na sema, e. O iko na tamata noqu sema o iko. Io. So sa nanuma ni sa vakaloloma tu na tamata na vuravura, sa levu na ka ca e yaco mai. Na ka ca ena basika. Dodonu me na yaco tiko. Ia me na saravi tiko kina na kaukauwa ni Kalou. Ke sa vakatara na Kalou dua na ka me yaco kina na nomu bula, sa redi tiko o koya me na vakaraitaki koya kina. O, na Kalou dau veivakalougatataki na Kalou oqo. Nona na siliva, e nona na koula. The secret place is where the knowledge and understanding of God are found. The secret place of the Most High is where the world itself begin to operate or being operated. Operated from. Administrations of heaven and earth is being operated in the secret place of the Most High. Na gauna sa lai kana co oti kina o Nepukanesa. Sa oti e vitu na yabaki, qai vakalesuya vua na yalona dina vakatamata na Kalou. Raica na nona qaqalo o Nepukanesa ni sa vaka tu na ikeli. Dra na uluna sa tara tu na co. Vakatubulu ena vitu na yabaki. Sa bau balavu sara. Sega ni koti na taukuku ena loma ni vitu na yabaki. Sa bau viviaviyaki sara ga. Se tu ga e gusuna so na tiki ni co. Sega ni toothbrush tu ena vitu na yabaki. Sa pasitaka mai na dromodromo, sa lai qesa sivia. E lesu mai vua na yalona. E kaya o koya, sa dina. O kemuni dina na Kalou ni lomalagi kei vuravura tale ga. Na nona secret place na Kalou, ya na vanua e operate kina heaven and earth. Kemuni na Kalou lomalagi kei vuravura, ira kece era dau viavia levu voli ena matamuni, rawa vei kemuni mo ni vakamalumalumutaka. Qai vakalesuya tale vua na Kalou na nona vuvale vakatui. Na luvena ga o Pelisasari, sa mani kau tani vakadua mai vua na matanitu. Baleta a sega ni vuli rawa mai vei tamana. Na bilo tabu ni valenisoro sa kauta mai o koya me caka kina na gunu. Qai cici tu mai. Ni da study-taka na vale nei Pelisasari ena gauna ya, E vitu na bai lelevu. Ni o vinakata mo yaco na loma ni bai ni tui, e vitu na bai lelevu mo na takosova. Dua tiko vei ira na bai ya na uma vakawaicalataki. Drodro tu wavoki tu. Kena ibalebale, ni o via qalo takosova na uciwai ya, a sa vula ga na yagomu. Ni o kama ena uma vakawaicala. Koya oqo sa dei tu kina na yalo i Nepukanesa, me vakayaco lomana ga ena nona loma ni bai. Dau koto mai na bilo tabu. Na gauna sara ga era gunu tu kina ko na vitu na bai ya, qai takoso tu ga ena dua na liga. Sega ni dua na tamata, dua ga na liga. Qai lai volavola ga na liga qoka ena tiles ni lalaga. Lako qoka, raica e dua na tiles e tu mai qori, vola kina na yacamu, sega ni laurai rawa. Ia oqo e dua na qaqalo ni liga qai volavola ena tiles. Na gauna qai lako tiko kina na ivola sa break dance o Pelisasari. Kila na talatala, a vola ena iVola Tabu ni evei a Viti na duruna. Koya invent-taka o koya na break dance. Qai tasere na wa ni tolona, au sega ni kila, au sega ni vakamacalataka rawa ya. Tukuna vaqo vei koya o Taniela ni sa lai vakadewataka. Iko kila tiko na ka e yaco vei tamamu. Nona kana co me vitu na yabaki. O iko komea. Vata kei na tete na qele. Mix toka yavana. Qai tukuna o koya, ni a qai raica e dua na vatu a sega ni ta ena liga. Qai kavida mai. Qai samuta na yava ni matakau. Nona lau i kea, qai lutu mai na koula, rau mai veitauriliga vata kei na siliva, rau lai tosomu sara vua na varasa, lako sara yani vua na kokomea, ratou lai sota i ra, ratou sa qa ni sila taucoko. Vakaviti na qa ni sila, na vavalagi na chaff, na qa ni witi, na qa ni witi e bibi cake na pepa, nodratou qai vuka ya, sa sega ni trace-taki rawa na vanua ratou yaco kina. Oya ni sa da cavuka mai na pawa. Tukuna vaqo ko Taniela, e volai toka i kea ni sa vakarautaki na kemu bibi sa kune ni o sa mamada. Kena ibalebale na vuka sa vakarau yaco. Na cagina. Sa wiliki oti tale ga na nomu veisiga. Sa laurai sara kina. Your days are numbered to the end. Nikua tiko ga sa na wase ruataki kina na nomu matanitu. Dua ni Pesia, dua Metia. Sa na kau tani tale ga na nomu bula. Baleta na cava? E via boletaki koya ka sega ni kila tiko o koya ni dua na pawa. Dua ga na ka au vakavinavinakataka kina na Kalou oqo, ni sa Kalou dau loloma dina sara ga. Cava na noda ivukivuki? O, ni bula vinaka turaga na Vunivola Levu. Vakarorogo sara tiko mai Nadi, bula re vei au. Keirau veitalanoa tiko nikua. Au sa draiva tiko mai. Au oti toka na lima tale, sa taqira talevoni. Keirau mai vakavinavinakataka tiko mai o koya sa yabaki 27 ni soqosoqo lotu. Bula re vei au, vinaka vakalevu na vosota. Vakalougatataki kemuni tu na Kalou. Kei na nomuni vision tale ga me kaukauwa. Na pawa, au tu vosa tiko ena pawa. Dua na ka kamikamica ni tiko vata kei keda na pawa. Ni da dau sarava sa dua na ka na kena kamikamica. Da raica mada na gauna nei Jisu. Nona veisautaka o koya na wai me waini. Mai na rua ga na ika, lima na ibuli madrai. Qai vakania kina o koya na 20 vakacaca na udolu. Volai ga na 5000 na tagane. Keda wili kece qo ka na lailai na tagane, levu ga na gone kei na yalewa. Sega ni wiliki rawa na gone kei na yalewa. Mai na 20 vakacaca na udolu. Rua ga na ika, lima na ibuli madrai. Ni raici au mai. Na rua na ika, lima na ibuli madrai, ke kau mai na kena ga dua na gone lailai. Sega ni rauta e dua na isu. Na gauna ra sa kana oti kece kina, qai kaya o koya, dou tomitomika tale mai na kena vo. 12 tale na isu. Ya na power. God is a God of multiplication. God of overflow. Veigauna kece niu dau masu ena noqu masu taucoko, au na dau kaciva tiko. Today is a day of favor, Lord. Day of breakthrough. Day of miracles. Day of abundance, overflow, and multiplication. You are the God of love. I harvest, today is the day of harvest of love, overflow, multiplication. Ni bera niu qai release-taka na vision. O, Turaga, nikua na vision ena duatani. Rau na lako vata mai na vision kei na discerning of spirits. Healing and prosperity. Wisdom and knowledge. Dau cavuta tiko me kila na Kalou, au gadreva tiko na power ko e tiko vua. Sega ni dua na isolisoli ni power me baleta na qase levu. Sega ni dua na isolisoli ni power nodra na italatala qase. Na gauna e tabaka tiko tu na vaqo o Paula vei Timoci, kua ni welataka na isolisoli ka tiko vei iko. A yaco vei iko na nodra veitabaki na qase. Ra release-taka na power na qase ya, qai lako kina na isolisoli vei Timoci. Ka bibi na power. Kamikamica tale ga na power, ni da lavata ina nona power na Kalou. Da bolei Setani sara ga me cakava tu ga mai na ka e via cakava ena veisekodi taucoko, baleta ni na mai vakaloloma ga. A raica tiko o Jope na ka e cakava tiko na tevoro, qai tukuna o koya, ena oti kece qo, au na koula tale. Because of the power. After these things, I shall come forth as gold. Kalou ena restore-taka mai vei iko nikua na power oqo. Ni da qai raica na power, tou sa na vakarau vakacavara na lesoni qo. Au kaya tiko niu sa study oti tu nikua. Au sa vakavola tu na noqu ka ni study. E raica ira qo, a droini toka kina o Varanisisi na makubuqu. Au sa kaya, kemudou vara. Na noqu masu, noqu kerekere vua na Kalou me release-taka vei au na message. Au sa mai droini tu kina. Ia au kila ni tara tale ga na ligana na Kalou me droini ga na vanua lala ko e tiko i ra. Na gauna sa lako yani kina o Tevita me rau sota vata kei Koliaci. Nikua niu sarava tiko na iyaloyalo oqo. Lako tu yani o koya me lai kauta tiko ga so na sila tavu. Lululu vei koya tu e yasamu. Tukuna vei koya e sila tavu. Toro tiko na ligana, tukuna vei koya e buta vakavinaka. Na sila na vosa ni Kalou. Tavu qai buta tu vakavinaka. Qai kauta tiko o koya e 10 na imusumusu ni jisi. Jisi na strength. Qai lako tiko ya me lai sotavi Koliaci. Sa connect rawa tiko o koya. Na gauna qai kaila mai kina o Koliaci. Sa bolei Koliaci o koya. Ra kaya, Saula, dua na cauravou lailai qo sa bolei Koliaci. Ko cei? O Tevita. Kaci koya mai. O, sa raici koya mada ga o Saula. Hey, you're just a youth. You know that man Goliath? He's a warrior. You cannot face him. Dredre tu o Tevita, tukuna o koya. Au a vakana sipi tiko, rau qai lako mai dua na bea, dua na laione. Au basuka na gusudrau. Au vakamatei rau. Au vakabula sipi rau sa taura tu. Na power ya. Vakasausautaka mada na Kalou na mataka edaidai. Na power ya. Au na vaqiqici Koliaci kina. Se via sauma ga o Tevita, tiko qo vei au na power. Sega ni tiko qo vei au na iseleiwau se na moto. Tiko qo vei au na power. Koliaci, tukuna o koya, iko nanuma niu kali? Lako mai, vakaititoka wale tu ga mai. Tukuna vaqo o Tevita, au sega ni lako mai vei iko ena iseleiwau se na moto. Ena power, ena power. Ena yaca i Jiova. Rogoca. Koya na soli iko kina ligaqu. Au na musuka na ulumu. Na ivalu ya se bera ni tekivu sa oti. Se bera ni tekivu na ivalu sa oti. Na yatuvosa ga. Ni dau tiko vei keda na power, eda rawarawa na noda challenge-taki Setani. Baleta e tiko na power. Na irabo. Na irabo e sega ni vaka na dakai. Na dakai e tiko na kena sight. Mo aim kina. Me rawa ni qai bullseye. Era kila na sotia. Tiko na rear sight, tiko na front sight, mo donumaki rau, qo raica na takete. So qai zero-taki, me rawa ni donu vakavinaka. Toro tu e dua na siga na zeroing, me rawa ni qai drau veikilai kina na nomu dakai. Me rawa ni qai vana me bullseye. Na siga, sega ni dua na rear sight, sega tale ga ni dua na front sight. Sega tale ga ni dua na zeroing, e tiko ga na power. Qai rabotaka cake o Tevita na matai ga ni vatu. Na gauna sa vuka kina na vatu qo, sa kauta tu na vatu qo na power. O koya na nona isulu, kaukamea mai uluna, yaco vakadua i yavana. O Koliaci, qai tu tale o koya taura tu na nona isasabai. Qai na power ni Kalou, na ka e sega ni raica rawa o Tevita, e tiko na power ni Kalou. Dua na gap lailai e toka na nona isala kei na iubi ni matana. Qai kauta na vatu qo na Kalou, na pawa ga ni Kalou, qai vakaciqira na gepe ya. Kila ni dau dua era kolotaka e dua na vatu, e lauta na yadrena, ra drakusi ga, lutu i ra. Qo na vatu qo qai voroka na nona qavokavoka. Na skull qoka, qai voroka na qavokavoka nei Koliaci. Vakawilika na iVola Tabu, and the stone sink into his forehead. Kila na nomona e sega ni tara tiko na nomu skull. E qalo tiko ena dua na wai. Baleta ke vakatara na nomu sui, ena rawa ni o mate. E ciri tiko na mona. Ko na vanua e ciri tiko na mona ya, qai qaqalo yani kina na vatu nei Tevita. Because of the power. Kila na mona control. Ko na control nei Koliaci, qai control taka na power ni Kalou ena vatu nei Tevita. Qiqi rawa o Koliaci. O, na Kalou ena vakalesui iko nikua ena power. O koya dau taura na isasaba, e se qai vatu qo me na cava beka e vuka mai liu meu sabaya. Ko se vatu ga qo, a dua na ka sa yacevu i dakuna. A qiqi o boso. Ko na raica ga ni sa qiqi, a lutu tale ga i kea na sasabai. Ko na ka ga tukuna o Tevita, o Koliaci, e au beka na koli, na nodra ibola na koli, na sala kece ga ena koro. Na virika dua na koli, o koya sega ni vaqara sala. Vanua ga tu kina na matana sa nona gaunisala sara ga ya. Kamikamica na power, e? Sa kamikamica dina na power. 10 na tikini tisi. Tukuna o Jese, kauta na 10 na tikini tisi qo, solia me ra yadua na turaga ni via udolu. 10,000. Yaduataki ira. Na qaqa ni meke sa vulici rawa yani. Gauna ga qiqi kina o Koliaci, ra sa meke mai na Isireli na marama. 1,000 vakamatea o Saula, 1,000 vakatini o Tevita. Loma ni power, e tiki kina na qaqa ni meke rogorogo vinaka mo rogoca. Sega ni loma ni power ya na sega ni rawa, se na dredre, ko sa lako tu nikua. Au lesu mai valenibula, sa tukuni vei au stage 4. A tukuni vei au 200% na kidney. Levu na mate lelevu sa lako tiko na gauna oqo, sa sega ni ra kila rawa na vuniwai. Sa ra sega ni kila. Na gauna sara ga qoka, ni sa sakuri tiko o Isireli, na vuravura tale ga sa sakuri. Gauna oqo ira na vuniwai sa ra na tukuna ga mo vakatotolo mai tuba. Baleta sa sega ni nona qaravi rawa. Na kena sa kena veimataqali. Sa kena sa tiko na kuli, sa kena sa na sui, sa kena sa na dra, sa kena sa na lewe, sa kena sa na uto, na ivi, na yate, na davuibuco, sa kena sa tale ga na kato ni gone, kena sa na sucu. Sa vaka ga na kena iotioti. Me kena sa na drau ni ulumu. Ia ni na kena sa taucoko, ba au na sega, ba ya sega tiko na drau ni ulumu. Sa kena sa kece ga na mate. Ia na mate ya sa fail tu, tukuna vaqoka, na yaca kece ena tekiduru ki na yaca oqo, na yaca i Jisu. Me ra vakatusa that Jesus is Lord. The word Lord, the supreme authority, heaven and earth. Na cancer sa tekiduru oti tu. O iko ga o vakatusa baleta ni sega na power. Ke o cancer tiko, cancer ni kato ni gone se sucu, au release taka vei iko the prophetic message, iko na bula vinaka, o na bula balavu. Cegu oca, iko na bula vinaka, o na bula balavu. Mate cava ga e vauci iko tiko nikua, today is a day of harvest. O na harvest-taka, sega ni bula, the power, na power ni Kalou o na harvest-taka ena mataka ni siga edaidai. Oh, amen. Kaya vaqo o Nepukanesa, o cei tale na Kalou tiko i ke me na vakabulai kemudou? Mesake, Setareki, Apetiniko. Tukuna o koya, the God whom we serve, the God whom we connected to, he can save us. Dua na ka kamikamica, e? Dua na ka kamikamica ni tiko na power. Koya na vakabulai keitou mai na ligamuni tale ga loma ni lovo ni bukawaqa. Loma ni lovo ni bukawaqa ya. Qai fill na yameyame ni buka. Baleta wale ga na power ni Kalou. Taniela na power ni kolotaki ena loma ni qara laione. Loka kece, sega ni dua na chain me laurai ni a lokataka na galegale ni laione. Na power ga ni Kalou e lokataka kece na galegale ni laione ya. Sega ni dua e via kani Taniela rawa. Ena gauna ratou kolotaki yani kina na beitaki Taniela, qai tasere kece na chain ya, ratou lauquru ga yani se ratou lutu tiko ga yani. Sega ni dua e tau kina na boto ni qara i ra. Duidui kea na pawa. Kaya na Kalou vei Malakai, tiko na gauna o na kila ni dua tani tiko na tamata e qarava na Kalou. Sega ni dua tani baleta na isulu o dara, se na motoka o draivataka, se na vale o tawana, ena duidui baleta na pawa ena release-taka vei iko na Kalou. Tauvimate kece na vakabulai nikua. Tiko na mataka edaidai, o na bula balavu, o na bulabula vinaka. Sega ni dua na mate ena lesu ke me, mo na lesu tauvimate. Kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. I can sense within my spirit that the power of God start to move in this building right now. Vanua cava ni vakarorogo tiko mai kina. Kalou sega ni kau tiko mai vakaveitalia. Koya kau tiko mai, God is a God of purpose. Dua na inaki e kau tiko mai kina na Kalou. Sa balavu, 27 na yabaki. Na Kalou e maroroya tiko na pawa qoka me vakaiyaragitaki iko kina. Sega tale ni dua na iyaragi ni Kalou. Keda da mataivalu ni Kalou. A lako mai o Mori Sirilo. Keirau sa sota mai na airport. Tukuna o koya vei au, talatala, au vinakata dua na sere me na laga. Sere cava? Na matasere sa ra vuli sere tu. Worship team sa ready sara tu ga qo vavinaka. Tukuna o koya, au vinakata dua na sere me na laga. God, God's an army marching through the land. E dua tiko na mataivalu ni Kalou. Wavoki tiko, they are marching through the land. Ena mataivalu ya o iko na lewena. Sega ni o recruit-taki mai na keba ni mataivalu. Na gauna ga e release yani kina na pawa ya, o sa lewe ni nona mataivalu sara ga na Kalou qo. Au raica lesu na 27 na yabaki. Sa dua na ka dina na kamikamica ni pawa qo. Vakananumi au kece mai na Kalou na veika matailalai taucoko a yaco. A sega ni dua na veisureti. Caka tu ga na lotu i Raiwasa. Na pawa ga ni Kalou qoka sa sinai mai o Raiwasa. Lai tara na bolabola. Au caka vakayakavi ni Turaga, na matai ni vakayakavi ni Turaga. 5 ga na miniti sa oti. A na lailai ni tamata. Au kaya vei ira, karua ni vakayakavi ni Turaga qo, da sa na vakayakavi ni Turaga na stadium. Rua ga na vula, sinai vakadua na stadium. Drau na basi sara kele yani. Sega ni baleta na noqu vosa, e dua ga na pawa e a cakacaka. Sinai kina. Au sa lako mai, au sa raica nikua na motoka. Au sa raica na kena veimataqali motoka rairai vinaka. E sa na gauna tekivu kina na basi ga na keria, nodra ga na veimatatamata eso. Because of that power, God release blessings into your life. Kalou sa bless-taki iko. Na yabaki mai qo na yabaki ni harvest. Na ika-28 ni yabaki. Because that, na naba ya na walu, the new beginning. Sa biuta kina na Kalou nikua, nikua sa ka-27, sa da tekivu sara nikua na ika-13 ni siga nikua, sa tekivu nikua na ika-28 ni yabaki. Na walu, new beginning. Tekivu vou ena pawa oqo. Tekivu vou ena pawa oqo. Oh. Ilaija. Na gauna lako yani kina o koya i Sarifaci. Lako mai na marama ya me mai cabuka me rau sa na wawa mate vata kei luvena. Na vanua taucoko ya sa italanoa tiko ga, o koya sa mate. O ratou ya ratou sa mate. Sa sega na kakana. Dua na iluku falawa. Rau sota kei Ilaija i kea. Kerea me dua na bilo wai, cici na marama oqo. Se cici tiko ga, ke dua tale ga mai na kequ madrai, break o koya. Isa. Me vaka sa bula, rogoca. Bula o Jiova na nomu Kalou. Sarifaci, na koro nei Jesipeli. Jesipeli na wati Eapi, ko qai vakasucu mai vuravura the Jezebel spirit, nona koro sara ga o Sarifaci. Ko na vanua vakadomobula qoka, qai talai Ilaija kina na Kalou. Qai mai waraki koya tale ga e dua na marama ni Sarifaci. Koya sa mai drau ni uluna, boto ni yavana, sa Jezebel spirit kece tu. Dua na iluku falawa. Na falawa ya e yali tiko na loma ni ligana. Vakalailai na waiwai. Au sa mai cava tiko ga qoka e rua na buka, two sticks. Ke tolu sa na qesa na falawa ya. Keirau kana kei luvequ. Keirau mate. Keirau sa na kania ga baleta ni se vo, ia na bula sa na sega. Tukuna vaqo o Ilaija. Cakava na ka ga o sa vosa kina. Iko mo vakania au mada i liu. Kalou sa vosa oti vei au. Qai release-taka o koya na pawa ya. Ena sega ni oti na falawa kei na waiwai me yacova na gauna ena tau tale kina na uca i vuravura. Na pawa ya, na gauna qai lai tataqe tiko mai kina na marama qoka ena loma ni kato ni falawa, sa multiply tiko ga mai na falawa. Matai ni siga, karua ni siga, ka 365 ni siga, oti dua na yabaki. Dua tale na 365 ni siga, karua ni yabaki. Dua tale na 360 ni siga, sa taunuca. Sega ni cavuka, baleta na pawa. Me duri ke na marama oqo, na matai ni ka e tukuna o koya, na gauna qai vakaio kina na yaloqu meu connect, sa rusa kece vakadua the spirit of Jezebel. Sa connect sara ga i kea na kaukauwa ni Yalo Tabu meu vakaio, meu cakava. Na gauna ga e cakava kina, ratou kana kece vakamatavuvale, wili kina o Ilaija, tolu na yabaki ratou bula tiko. Keu cakacakataka vakavakasama na falawa ni dua na matavuvale, ratou me ratou na kania tiko e 5 na tani se 20 beka na tani na falawa. E sa oti tu na falawa, sa sega ni tau tu na uca. Na gauna ga e qai taloca tiko kina o koya na falawa ya, dua na loga ni witi taucoko sa matua, sa qaqi tale tiko ga ena loma ni kato ni falawa ya. Because God is spirit. Koya e yalo, sega ni raica na ka e cakava, koya na qai manifest ga mai. Loma tale ga ni waiwai ya, sa tu kina dua na loga ni olive, factory ni qaqi olive, sa multiply tu ga, tolu na yabaki. Ia na power e tiko vua na Kalou, ni o lako kina, o na sega ni raica, ena manifest ga mai. Ena cakava vei iko na Kalou ena mataka nikua. Oh, praise the Lord. Vinaka vakalevu Turaga. Ilaija, na power e release vei koya, the double portion. Tukuna o koya vua na marama ko lai tagena, karua ni Tui wase 4. Sa vakarau vesu na luvequ me rau bobula, na watiqu sa mate, bini tu na dinau. Cava tiko mai vale? Vakalailai na waiwai na tavaya. Kere kuro lala kece mai, sogota na katuba mai dakumu, dau curu i loma. Sa na cava i ke na lesoni qoka ena itukutuku ya? You shall go in. Lululu vei koya tou sa tukuna vei koya, go in, go in, go into the presence and shut the door behind you. Kedrau tiko i ke vakaveiwatini, levu tiko na medremedre ni bula, shut the door behind you. God will sudden you. Koya na tekivu sara ga nikua dua na ka vou. Cava drau lako curuma tiko? Dravudravua, na vakaloloma, na tautauvimate. You shall go in and shut the door behind you and pour the oil into the vessel. Na gauna sa sogo kina na katuba mai dakuna, sa qai livia o koya na waiwai, sa qai tekivu i kea na multiplication. Vakalailai na waiwai ena tavaya me qai sinai kina e dua na kuro. Sa sega ni yacova rawa na nomu vakasama. Na ka ga au via kauta tiko mai nikua, ena power e tiko vua na Kalou. Koya se bera vakadua ni cakava e dua na ka me laurai, me raica your natural eyes. Na qai raica ga ni sa manifest. Ra tagi tiko na Isireli, na wai, Turaga, na wai. Meu tawana i vei na wai? Ni kelia ga na ikeli. Ra kelia na ikeli. Sega ni tau na uca, sega tale ga na o. Mataka ra lako yani, sinai kece tu na ikeli. Ena power e tiko vua na Kalou. Mosese, era voleka ni vakaviriki au, Turaga, sa sega na wai. Cava tiko e ligamu? Na ititoko, dusia sara na vatu. Na vatu ya na ka mamaca, na ka au sa dau kaya wasoma, ka kece e bulia na Kalou na ka mamaca duadua na vatu. Qai tukuna o koya, dusia na vatu. The Bible says in the book of Psalms, and he turned the rock into a pool of water. He can change that curse to blessings, that sickness to healing. You must receive that. You shall receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you shall be my witness. A witness taka na Kalou mai na paralasi, au sa rawa ni tucake tale tiko yani vakavinaka nikua. Baleta ga na power ni Kalou. Au sa dau kaya vei Setani, cakava ga na ka o via cakava vei au, Setani. Au sa vakaio kina, iko na mai bulia tiko ga na noqu tuku ni yalo. Sega ni rawa vakadua na bulia e dua na ka me na rogo kina na yacamu, Setani. Bulia mai, au na mai tuku ni yalo kina. Ka e cakava tiko na vu ni ca vei iko, qori na nomu tuku ni yalo. Mo connect ga ki na power ni Kalou. Rawa ni vunau tu qo me mataka tale ni mataka, au na vunautaka tiko ga na power qo. Na power e soli vei Jisu. Aisea 61, tukuna o koya, sa lumuti au o koya meu vunautaka. He anointed me to preach good news to the poor. Kena veimataqali ka e wasea o Jisu, baleta na power. Na gauna sa lai papitaiso kina i wai, Lako mai na Yalo Tabu mai roi tabana vaka na ruve. Sa qai tarai koya na kaukauwa. Qai kauti koya na Yalo Tabu ena loma ni veikau me testaki koya o Setani ena 40 na siga, 40 na bogi. Fail vakadua o Setani, tukuna vaqo ni sa vakaotia kece o Setani na nona vere. Sa qai lako o koya, sa qai tekivu na nona ministry. Sa qai tekivu i kea me vakaisulu na curumi tevoro mai Katara, me katoa na qoli drava nei Pita, me bula na wati Pita, me kauta mai na soli na ika, na soli nei Pita. E cakacaka kece i kea na pawa ni Kalou. Na pawa ya e tukuna tiko o Paula vei ira na kai Iperiu 13:8, that God still the same yesterday, today, and forevermore. Tucake vata kece ena yakavi edaidai, na mataka edaidai. Stand up with the spirit of expectation. Expecting power. Kalou ena release-taka vei iko e dua na power nikua. Na cava o gadreva tiko? Solia ga vua na Kalou me cakava na ka e vinakata me cakava kina na nomu bula. Kemuni na vakarorogo mai na veiyasai vuravura, sega tiko beka na pepa mai Australia, mai New Zealand, sega tiko beka mai Amerika, se mai Igiladi, na power qoka e control-taka na immigration kece ga ni veimatanitu. Tiko vua na power. Vanua cava o duri tu kina, ni vakarau laga na sere qo, cakacakataki iko ga vua na Kalou. Dua na sere worship team. O, au sa vakila kina e yaloqu ni Kalou. Au vakila ena loma ni 43 na siga ni noqu dry tiko ena mata ni Kalou. Au qai vakila ni sa release na power qo. Na power ya ena release ena mataka ni siga edaidai. Sega ni dua ena lesu tale lala. Bisinisi ena bless-taka na Kalou. Vuravura ni bula cava o tiko kina, cakacaka, ena promote-taki iko na Kalou. Kalou ena bless-taka nomudrau bula vakaveiwatini. Just come with the spirit of expectation, expecting the releasing of power. Ena mataka ni siga edaidai. Kua ni o kauwaitaki koya ko tu e yasamu. Iko ga vua na Kalou. Come, Holy Spirit. Hallelujah. I need thee. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Ukaraba yaraba sitiri yalabo sandaraba kuria. Come, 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 sureti koya. With thy spirit, thy power. Vinaka vakalevu Turaga. Strength and thy power. Oh, hallelujah. Au sa raica na yameyame ni vuka ni Yalo Tabu ni Kalou. Lift up your hands. Flow through me, flow through me. Let it flow, let it flow, let it flow. Receive the special anointing. Receive the mighty power of the Holy Spirit. I need. Gadreva, gadreva, come, come, come. Lako mai na mataka edaidai. Dua na ka sa cakava tiko na Kalou. Oh, receive the fresh anointing. Hallelujah. From the mountain to the sea, Lord, I need the Spirit to flow through. Tukuna o Jisu vei Patimeo. Tukuna mai vei au na cava meu cakava vei iko. Tell me what you want me to do for you. Tukuna sara ga vua na Kalou na cava o gadreva, baleta na iVola Tabu e kerekere na qai soli. Tukuna vua na Kalou na ka o gadreva ena mataka ni siga edaidai. Oi, dua na iserau ni Kalou raica na mataka nikua. E duatani duadua mai na iserau au raica ena 40 vakacaca na yabaki sa oti. You'll never be the same again. God will totally change your life with His power. Worship team, laga na sere. Flow through me. Thank you, Holy Spirit. Vinaka Jisu. Yes, Holy Spirit, take control. Riarabo sandaraba kuriaramon. Riaralalalaba sikiriaraba. Thank you. Kemuni na tiko i cake, laveta na ligamu vua na Kalou. Au raica na kaukauwa ni Kalou ena mataka edaidai. New beginning, new beginning. Vinaka. Kua ni vakawelewele. Let raba kutiri araba sandu. Hallelujah, Jesus. Let it flow. Receive, receive your healing. Receive your prosperity. Receive the power to make wealth. Receive the new beginning. Sa lesu tale mai na ka kece sa yali. Sa lesu tale mai ena mataka edaidai. Vinaka, vinaka. Vinaka Jisu. Ni laveti na Kalou. Vinaka Jisu. Oh, hallelujah. Let it flow. Let it flow. Vinaka Jisu. Let it flow. Ria rabo, siria rabo, sandiria. Ria la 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 la, basaraba, kutiria rabo. Let it flow. Vinaka, vinaka, vinaka. We bless you, we bless you, we bless you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Yes, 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 yes. Receive, receive, receive the fresh anointing. Receive. God restore back to you what the devil stole from your life. Vinaka Jisu. Vinaka Turaga. Let it flow. Let it flow. Let it flow. Hallelujah. Iria rabo shantaria bakaruia ramon. Tana bakuria raba sitiria raba. Kemuni na vakarorogo mai na veiyasai vuravura, veiyasai Viti, Kalou ni veiyasana kece ga. Laiva vua na Kalou. 50 na marama, 200 na turaga. Kalou ena dolava e dua na bisinisi ki na nomu bula. O na lai milionea kina. Mo na tukuni yalotaka kina na kaukauwa na Kalou. Niu cavuta na vosa oqo, sega ni dua na capital e tiko. Sega tale ga ni dua na bisinisi au vakanananu kina. Ena daru sota tale ni oti e rua na vula, na Kalou sa na tekivuna na bisinisi. Worship team, let it flow. Laiva vua na Yalo Tabu ni Kalou. Vinaka Jisu. Vinaka Jisu. Let it flow. O, mo ni laveti na Kalou ena mataka edaidai. Vinaka. Vinaka Jisu. Sega ni dua e vo. Kalou sa release-taka kece vei iko na ka e dodonu me nomu ena mataka edaidai. Faith comes by hearing by the word. Without faith, it is impossible to please God. Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Kalou sa vakasinaiti iko na ka e dodonu me mai vakasinaiti iko kina. Kalou sa solia vei iko na ka o gadreva ena mataka edaidai. Kalou sa dolava na katuba, sega ni dua na tamata na sogota. Kalou sa kauta tani na mate e vauci iko tiko. Sa release-taka tale ga vei iko e dua na power me na vakalougatataki kina na nomu bula kei na nomu veimataka, nomu kawa kei na ivurevure ni nomu bula. Vinaka vakalevu Turaga ena mataka ni siga edaidai. Worship team, dua tale mada na sere ni worship. Vinaka Jisu. Vinaka Jisu. Vinaka Jisu. O, sega ni dua e lesu tale lala. Au vakila, laveta cake na ligamu. O, na Kalou sa veisautaka nomu bula. O, mo ni laveti na Kalou. Io, na Kalou sa bless-taka na nomuni bula. Dua na breakthrough sa yaco vei kemuni na youth. Vinaka Jisu. Gauna oqo na Kalou sa vakalesuya kece mai na veika sa yali. God will restore back into your life what the devil stolen from your life. Ko sa vakalesuya tale mai. Worship team, vakadua tale mada Turaga. Hallelujah. Vinaka Jisu. Laga na kena qaqana qai lako na chorus. Laveta tiko na ligamu vua na Kalou. Vinaka Jisu. Vinaka Jisu. Vinaka Jisu. Ke o via tekiduru na vanua o duri tu kina. Ke o vinakata mo laveta na ligamu, laveta na ligamu, surrender. Surrender-taki iko vua na Kalou. Vinaka Jisu. Vinaka. Hallelujah, sa lesu mai. Sega ni dua ena lesu tale lala. O mo ni laveti. Ni rokovi na Kalou. Vinaka vakalevu Jisu. Oh, na blessing. God will bless you. God will lift you up. All these blessings shall come upon you, overtake you. Vinaka. Vakadua tale mada, vakadua. Vinaka Jisu. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Keimami kalougata, keimami kalougata, we are totally blessed through your mighty power and the fresh anointing of the Holy Spirit. Keimami vakavinavinaka Turaga. Kaya na nomuni tamata, na ka ga au kila, au a mataboko e liu, au sa qai rai rawa. Keimami a vakila tu mai na dredre. Keimami na vakila tale ga Turaga na breakthrough ni sa cakava ena mataka ni siga daidai. Ni vakayarayarataki keimami mai Turaga ni oni sa kauwai dina. Ni sa sega ni saravi tiko kina neimami bula na nomuni kaukauwa. Keimami sa tamata vakalougatataki. Ka kaya na nomuni tamata o Mosese vei ira na lewe i Isireli, oni sa matanitu vakalougatataki. Baleta ni lako ena veivanua vakaulunivanua, e tau tiko kina na uca mai na itekitekivu ni yabaki kei na icavacava ni yabaki. Nikua na tuku ni yalo Turaga sa tekivu sara ga nikua. Rua na vula Turaga ena sega ni dua ena vo ni na laveti ira me ra uluna ka ra sega ni buina. Me ra na tiko i cake, era na sega ni tiko i ra. Era na kaya kece na tamata ni ra sa tamata vakalougatataki. Vinaka vakalevu Turaga. The Lord will lift you high above, and all these blessings shall come upon you and overtake you. Blessed shall you be in the city, in the country, your kneading bowl, offspring of your body. When you come in and go out, and the people will say that you are blessed. Vinaka vakalevu Turaga na veitalevi ena mataka ni siga nikua. Keimami yalataka vei kemuni na ka lelevu vivinaka oni sa vakadrodroya vei keimami. Na kaukauwa, nomuni kaukauwa keimami na lai vakayagataka. Ena laveti tiko ga kina na yacamuni na Kalou. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Amen. Ke o se via vakacacabo tiko, vakacacabo. Dua tale tiko na sere worship team. Ke o sa via lai dabe, vakalougatataki iko na Kalou ena mataka ni siga daidai. Dua tale sere ni worship, worship team. Vakanamata tiko vua na Kalou. O lako ena nanamaki. Kalou sa na sotavi. Oh, we thank you, Holy Spirit. Turaga. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Jisu. Guilecava na siga taoto. Shut the door behind you. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Jisu. Tucake vata kece ena mataka edaidai. Kakua ni o yalana na toso ni Yalo Tabu ki na nomu bula. Vinaka Jisu. Vinaka vakalevu Jisu. O ni sa totoka dina na Kalou. Duatani dina na nomuni lomanibai. Vinaka Jisu. Vinaka Jisu. Vinaka Jisu. Thank you, Holy Spirit. Vinaka vakalevu. Vinaka Turaga. Tukuna o Ilaija, kerea mai e dua na ka meu na solia vei iko. Me vakaruataki ga vei au na kaukauwa. Just give me a double portion of your spirit. Tukuna o Ilaija, au sa dredre. Se vei kaya o Ilaija, e sega ni tiko vei au na pawa, Ilaisa. Kevaka wale ga o raici au. Qai raica o Ilaisa na qiqi bukawaqa. Loma ni qiqi bukawaqa ya sa tiko kina the double portion. O, vinaka Turaga. Se via kaya o Ilaija, Ilaisa, iko na raica na yameyame ni buka e kauta tiko mai na double portion. Yameyame ni buka ka lutu vei iratou na siga ni Penitiko. E lako vata mai na cagi vakacevaruru kaukauwa. Vanua cava o duri tiko kina, o sa raica tiko na yameyame qo. Na mataka ni siga daidai, worship team, laga tale mada e dua na sere. Na worship taka mada ga na Kalou. Kua ni vakusakusa. Sovaraka na yalomu. Naka. Vakalevu. Vinaka Turaga. Vinaka Jisu. Vinaka Jisu. Sovaraka nomu bula vua na Kalou. Sa sogo tiko na kete iyana. Sa bui ni gone. Sa sega ni qai dua na luvena. Ka lai sovaraka ga na yalona ena mata ni Kalou. Ke o ni sa raica vakaidina na rarawa ni nomuni mata. Kalou e raica na mosi. Koya e raica na veicalati. Koya e raica na dredre. Koya e raica na sega ni rawa. If you look at the affliction of your maid servant, maybe you're going through some kind of afflictions. God is here tonight, today, to heal the wound. Vinaka Jisu. Guta na loma ni bai ni Kalou. Kaya o Tevita, e dua ga na ka au sa gadreva. Oqori ga au na segata tiko. Meu tiko ga na loma ni bai ni Kalou. Siga kece ga ni noqu bula. Vinaka vakalevu Jisu. Ni laveti na Kalou. O na iserau ni Kalou, na iserau ni Kalou. Vinaka. Vinaka Jisu. Thank you, Holy Spirit. Vinaka vakalevu Turaga, vinaka vakalevu, keimami vakilai kemuni. Ni ni tiko maliwai keimami. Kaya nomuni tamata o Kaliopasa na gaunisala i Jerusalemi. Sega li ni a katakata na yalodaru. Keitou sa veitalanoa tiko ena loma ni gaunisala. E dua tani na katakata o ni kauta mai edaidai. Vakila na yalo i keimami ni o kemuni dina na iwali ni leqa, na isau ni taro, na wai ni mate. Kemuni Turaga, e tu vei kemuni na veika kece keimami gadreva. Vinaka vakalevu na veika vivinaka, veika lelevu ko e taka mai vei kemuni. Sega ni dua na lesu tale lala na mataka edaidai, mo ni rokovi na Kalou. Ni ra na vakalougatataki ena nomuni kaukauwa. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. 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 Rawa ni o dabe sobu tale ena mataka edaidai, vakalougatataki keda vata na Kalou. Maroroya na draki o sa mai vakila oqo. Dua na ivalu e curuma tiko o Tevita, qai lai vosa kina o koya na Same 27. Na ivalu ya e qai raica kina o koya e dua na rarama. Dua na ka rarama ni noqu bula o Jiova, meu na taqeya ena vuku i cei? Kaukauwa ni noqu bula o Jiova, o cei meu na rerevaka? Ke ra sa tu vakaivalu e mataqu na mataivalu e lewe vuqa, au na sega ni taqeya se rere. Ke ra via kania na lewequ, era na tarabe ka bale. O yau, tikina e 4, dua ga na ka au sa gadreva, oqori ga au na sagata tiko, meu na tiko ga ena vale i Jiova. Sega ni nomu na ivalu, sega ni nomu na icolacola. Iko sagata mo tiko ga ena loma ni bai ni Kalou ena veisiga ni nomu bula. Baleta na vanua ya e tiko kece kina na ka o vaqara. Ni yaco mai na loma ni bai ya na marama turu dra balavu, e mudu na idavedave ni dra. Yaco mai na loma ni bai ya o Patimio, dua na yaloka ni matana vou. Ni yaco mai na loma ni bai ya na curumi tevoro mai Katara, udolu na tevoro ra biuti koya. Ka talei na nona loma ni bai na Kalou. Da lesu qoka na loma ni, au kaya tiko vei ira mai Rakiraki na bogi, dau draki tu ni bula ni tamata me muria tu ga na vula. Janueri cabe cake na bula vakayalo, Jiune a tekivu lutu, me yacova tu qo na Okotova, so sara yali. Qai lako na vatawase sa tekivu totoka tale tu vua na breakdown kei na break up. Rau lako vata tu ga ya. Ni bera tiko ni o lako na break up, o sa breakdown rawa tu. Qai lai matau ga ya, qo na break up party. Kua. Maroroya na nomu loma, na nona loma ni bai na Kalou. O sa tiko rawa kina baleta sega ni dua na isosomi ni Kalou e tiko ena vuravura oqo. Au keu mate nikua, dua tale na qase levu nikua e vinaka cake mai vei au, baleta au rawa ni sosomitaki. E sega ni dua na isosomi ni Kalou. Sa sosomitaki oti o Tevita, sa sosomitaki oti o Solomoni, sa sosomitaki oti o Ratu Mara. E tu na keda isosomi. Ia na Kalou ga sega ni dua ena sosomitaka rawa. Ni o sa yaco rawa na nona loma ni bai, vakamareqeta. Me rawa ni o tiko i kea, ena vakalougatataki na nomu bula. Dou lako cake mai na italatala qase mai Namosi. Dua na italatala qase mai Nasinu. Dua na italatala qase mai Serua. Dua na italatala qase i Suva. Na tou na mai musuka vata na keke. Ni bera mada ga ni musu na keke, vakarau tiko meda na soli. Dua na ka dina na soli ka. Na veivakalougatataki. Ni bulia na vuravura na Kalou, qai biuta tiko na ka, tukuna o koya me tiko na vua ni kau. Na kau kece me vuataka na vuana, ena loma ni vuana me tiko kina na sorena. Ko na sorena ya, qai solia na multiplication. Every fruit with seeds in it. Seeds means, rua na kena ibalebale, to produce after its own kind. Sa tea na sore ni meleni, na basika mai na meleni. Kena ikarua, to be multiply. Ena veigauna kece na sega ni rawa ni o na tea na loloma me qai basika na ilavo. Sega, o na teivaka ga na ilavo. Koya dau caka tu kina. This is the place of sowing. Nona loma ni bai na Kalou. The Bible says, "Don't come to God with an empty hand." Baleta na vanua oqo mo na mai, na Kalou o koya, He is the God of harvest. Koya sa so, He gives sowers, He gives the seed to the sower. Nomu itavi, koya sa solia vei iko, iko lako mai, luvawale mai. Ka kece mai bless-taki kina, wili kece me seeds ya. Ni sa gauna ni teiteivaki, teivaka dua na sore ni kau, baleta o na bless-taki kina. Na cuva ena masu. Turaga, ni vakalougatataka na veisore ni kau e teivaki edaidai. Sa yacova tiko mai na mua ni yabaki. Sa tekivu me mamaca kina na lololo. Sa dreka tiko mai vakamalua na tobu. Sa tekivu tale ga me lala na taga. Ia keimami vakavinavinaka ni o ni Kalou ni veivakalougatataki. Vakalougatataka na nodra bula na veika era teivaka edaidai. Ni a kaya Turaga vei Noa me vola, tiko na tamata ena vuravura, na kakaburaki sara o sa na qai tatamusuki. Keimami na sega ni cegu na teiteivaki Turaga, baleta ni keimami sega tale ga ni via cegu ena tatamusuki. Vakadrau, vakaudolu, vakamilionitaka lesu. Sore ni kau e teivaki ena mataka edaidai. Vakalougatataka na nodra bula ra vakarorogo tu mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ke tu na yalo ni veiteiteivaki. Ra teivaka na sore ni kau, mo ni laveti kina na Kalou. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Tucake kece mada. Tucake rawa ni bera na soli. Dua na vosa e tukuna tiko na Kalou vei Paula me vola that God loves a cheerful giver. Marautaka na nomu soli ka. Baleta o na marautaka tale ga na tatamusuki. Vakarau laga e dua na sere bulabula, worship team. Da lako sara mai, da mai soli ena mataka nikua. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, dabe sobu tale na mataka edaidai. Oti qo ra na qai meke tiko na luveda. Ra sa vuli meke tiko na bogi, rogoca tiko mai Rakiraki. Rogoca sa ra vuli meke tiko na youth. Koya, kua ni lako, meda sarava mada nodra meke na luveda. A ra lako tani mai na loma ni bai ni drugs. A ra lako tani mai na loma ni bai ni vale ni danisi, na bia. A ra marau tiko na loma ni bai ni Kalou. Ka da cakava na qase, da tokoni ira, da marautaka tiko na nodra meke tiko vua na Kalou. Ni bera ni ra mai meke tiko na luveda, dou lako cake mai na talatala qase mai Musurawa Nakeke. Keitou sa na musuka mada ga na keke na italatala qase. Laga tiko dua na sere, worship team. Varau me uci tiko na kadrala ni 27. Ratou na uca tiko na talatala qase. Oti a sa na qai musu tiko vei keda na keke. Sa musu tiko na keke, o dou lako sara mai na marama, dou mai kauta. Keke qo kedra kece na gone. Kemuni kece na gone. Ni na wawa yasana i vei? Yasana i vei me ra wawa kina na gone? Muri, yasana qo. Kemuni kece na gone ni wawa i muri qo. Maqera musuka yani na keke nomuni, io, mai mata. Rua, tolu. Vakasausau vua na Kalou. Tucake vata kece. Na sere qo, na sere ni celebration. Baleta sara ga na siga ni sucu ni soqosoqo lotu. Laga tale worship team. Dabe sobu tale na mataka edaidai, vakalougatataki keda vata na Kalou. Vinaka vakalevu sara na yaco mai, kemuni na lako mai na veitikina qo i Karisito, vinaka vakalevu na tiko ena mataka nikua, kidavaki nei tiko mai Kavula. Bula vinaka nei, vinaka vakalevu na tiko rawa. Mataka edaidai, Bano, bula vinaka luvequ. Qo e dua na luve na italatala Samu Naigarulevu. Dua vei ira na italatala ka ra tubera cake noqu bula ena loma ni lotu Wesele. A raica tiko na nona bula na gone qo, au se tiko voli na keba. A se vuli tiko ni gospel se i Darli. Au vakavinavinaka kemuni kece na tiko nikua, talatala qase Bolqaci, mata ni bula. Ira na dau masulaka tu na isoqosoqo lotu. Vinaka vakalevu sara kei kemuni kece na tiko na mataka nikua, na Kalou e vakayagataki kemuni me mai vaka tu qo na iyaloyalo. Ni toso dua na ka na levu ni yalo sara lesu na bogi, mai lako tiko mai na Rewa, mai caka tiko na veivakalotutaki mai na Rewa, mai Rakiraki. Na veivakalotutaki sa lako tu qo sa na yalo sara mai Votua, caka na veivakalotutaki na housing, sa sega ni rauta na hall, lako na valenilotu Wesele, koro Votua, ratou kaya kua ni caka na veivakalotutaki, rawa ga ni dou curu vale. Curu vale, qai Siga Tabu sa tolu na basi sa lako. Rua na minibus sa sinai, a lai lotu. Sa gauna ni tatamusuki mai lomalagi. Na yalo ra sa lesu tiko vua na Kalou. Tiko na itavi dodonu mo na cakava, kakua ni o wele. Dua na sore ni kau kaukauwa ni o vakalesuya e dua na yalo vua na Kalou. Ia sa duatani sara ga na vakalougatataki na nomu bula na Turaga. Ni lesu e dua na yalo, e reki o lomalagi. Sa sureti iratou tiko na italatala qase me ratou mai tomana tiko na program qo vei keda ena mataka edaidai. Kemuni kece ragone, sa musu tiko na keke i tuba, ni lako sara yani mo ni lai vakayagataka. Mo ni kila na kamikamica ni toso mo ni na qai lai tomana tiko kina na ilakolako qo. Vakalougatataki keda vata na Kalou ena mataka edaidai. Vinaka, da vakavinavinakataka na Turaga ena aua vinaka nikua. Haleluya, da vakavinavinakataka tu kina na vosa ni Kalou, da vakatavulici kina na mataka vinaka nikua. Sureti iratou sara tiko na youth ni Suva, dua tiko na nodratou meke. Karua tiko mai na, oti tiko na Suva Youth. Tarava tiko mai na Serua. Tolu tiko nodratou meke na youth mai Serua. Rua tale tu ga na nodratou meke na production ena siga levu vinaka nikua. Dua tale mada na vakasoso levu vua na Turaga ena siga levu vinaka edaidai. Vavarau tiko mai Serua, ni oti tiko Suva Youth. vakavinavinaka vua na noda Kalou. Na veika kece cegu rawa ni Kalou ni veikalou. Dui turaga talega nona kece na lewa. Dokai na vakavinavinaka vei Jiova. Aleluya. Me nona ga. Sureti kemudou sara tiko e Serua. Vinaka Serua, vo tale tiko e rua na nomudou meke. Kerei kemudou na production. Rua tale tu ga na nomudou meke, matai ni nomudou meke na siga levu vinaka nikua. Dua tale mada na noda vakasausau. Haleluya. Tukuna tiko vaqo na Osea, daunisame 103. Ka kece ga me vakavinavinaka vei Jiova. Yakavi vinaka nikua, siga levu vinaka nikua. Qai tukuna vaqo na tikina e ra. Ni o koya sa mai bokoca na nomu ivalavala ca, sa mai vakabulai iko mai na kemu mate kece ga. Dua tale mada vei keda na sere ni vakavinavinaka, bera ni vavarau tiko mai o ratou na production ena yakavi vinaka nikua, sureti kemudou na worship team ena siga levu vinaka edaidai. Kerea mada na tucake, dua mada na vakavinavinaka, siga levu ni vakavinavinaka. Na sebaki Jiova, haleluya, na kena vula, na kena macawa, na kena siga nikua, na kena miniti, na sekodi, na aua, noda vakavinavinakataka na Turaga o Jiova, nona veikau voli mai, 20 na yabaki ni matavuvale, 27 ni yabaki ni matavuvale, da vakavinavinakataka tu kina na Turaga ena siga levu vinaka nikua. Kerei kemudou na worship team, dua mada vei keda na sere ni vakavinavinaka, na vanua o tucake kina, tukuna na daunisame, na yaloqu mo kakua ni tarova na nomu vakavinavinaka, na ka e sa tovure mai lomamu, mo ia na vakavinavinaka vei Jiova ni solia tiko o koya na icegu ni bula ena siga levu vinaka edaidai. Dua mada na sere worship team, da vakavinavinaka. Haleluya. Ena siga levu vinaka nikua. Haleluya. Vakasausautaka mada na Kalou vinaka qo ena siga vinaka nikua. Dua na kerekere vei kemuni na lewe ni mission team. Kemuni na cauravou kei na goneyalewa, kerekere me na dua ga na nomuni veitalanoa. Sa waraki kemuni tiko tale ga se tubalavu i muri qo, mo ni qai gole ga ni muri qo. Mo ni na qai lai veitalanoa kina na Mister Tim, vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa ena siga vinaka nikua. Haleluya. Vakarau meda na rogoca tale na vosa ni Kalou ena siga vinaka nikua. Kerea meda na tucake vata. Haleluya. Tale na Kalou oqo ena siga vinaka nikua. Vakarau me na vakaitavi tu vei keda. Da vakaio tale mada na yaloda vua na Kalou ena mataka vinaka nikua. Vakasausau vua na Kalou ena siga nikua. Kerei kemudou sa tu na serua. Haleluya. Dua na itukutuku au via tukuna vei kemudou. Dou bau vakila na draki sa lako tu qo? Vakila dua na draki veisau? Draki batabata? Sega tale. Cava ga? Na draki au via tukuna tiko qo vei kemudou. Io. Sega, rogoca. Sa tekivu veiveisau tiko mai na bula na dela ni vuravura qoka. Io, io. Kemudou bau kidava tiko. Io, sa qai taura, taura na ka iko veitukuna tiko. Rogoca. Io. Na ka sa yaco tu qoka. Kedatou sara ga qo. Cauravou, na gone yalewa. Sa nodaru gauna. Io. A noda gauna na cauravou na gone yalewa qo. Meda sa na duri. Meda sa vakusakusataka sara ga ena ivakataotioti ni gauna qoka. Vakadewataki rau na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Io, io, io. Vakacava ira na talatala na. Rogoca, na vosa ni Kalou e tukuna na tamata ni Kalou o Joeli. Era na duri na cauravou kei na gone yalewa. Mera na kauta, se mera na vakadewataka na vosa bula ni Kalou. Qo sara ga na nodaru gauna. Rogoca, ena yaco, ena vakayacora na Kalou dua na dausiga. Sa volai oti na iVola Tabu. Rogoca, qoka sega ni dausiga ni viakana, qoka sega ni dausiga ni viagunu wai. Qoka na dausiga era na mate na tamata, mera na vakasaqara na vosa ni Kalou. Ni bera ni yaco mai na dausiga ya, challenge taka na nomuni bula na cauravou kei na gone yalewa. Ena siga levu vinaka nikua qoka, sa nodaru gauna me daru sa na tutaka na matanitu ni Kalou, me daru vakadewataka na vosa ni Kalou ni veiyasai Viti, veiyasai vuravura, baleta na cava? Qoka sa nodaru gauna, cauravou kei na gone yalewa. Ena mataka vinaka nikua, vakalougatataki keda na Kalou. Na sikiri lekaleka keitou mai matanataka ena mataka vinaka nikua. Au sa kaci saka tiko yani ki na veivanua, na veiyavusa kei na veimataqali, mai na colo ki na baravi. Ni dou sa raici ira na bete kei na Livai ni ra sa cola na kato ni veiyalayalati, o ni qai biuta mai na nomuni dui veitikina ka muri yani. Kusa, da mai gole mada ki Saioni meda lai sokalou. Kusa, ni kusa mai, ni kusa mai, ni kusa mai. Haleluya. Vakasosomitaki iratou mai Serua ena yakavi nikua. Kerea meda na tucake vata tale na yakavi nikua. Vakarau rogo tale vakadua vei keda na vosa bula. Qai vosa kina na Kalou vei Aisake, qai tukuna na Kalou vei Aisake, "Stay in my presence for a while, that I will bless you." Tikotiko ga i ke, Aisake, au na vakalougatataki iko. Kila ni sa balavu tiko na tiko. Tei tu vakadua tale mada ena mata ni Kalou, da rogoca tale vakadua na nona vosa. Tiko na inaki e kacivi iko kina na Kalou. Qo na kena gauna vei kedaru. Vosa na Kalou vei Josua, Josua, vola ni vunau oqo me kakua ni yali mai na gusumu. Vakanananu kina na siga kei na bogi. Dua na sere kena. Sureta tiko na lumuti. Vakanamata vua na Kalou. It is well. Sa qai waraka na nona lesu mai. Eda waraka tiko na siga ena rogo kina na davui. Raici Jisu ena veio ni lomalagi. Kaya o Malakai, o cei ena yatedei ena siga ni nona lesu mai? Ni na vaka na nona bukawaqa na dausava koula, ena vaka na nona sobu na dausava isulu. Vakarau. Koro totoka o Saioni. Vinaka Jisu. Keimami waraka na nomuni lesu mai. Laveta cake na ligamu. Cegu tu. Vinaka Turaga. Sega tale ni dua na ivakavakacegu vinaka me vakataki Jisu ga. It is well. It is well. It will be well. Vinaka Jisu. With my soul. Ni vosa vei keimami. Keimami gadrevi kemuni. Ni dolava na lomalagi me keimami raici kemuni. Sega tale ni dua na Kalou ena tautauvata kei kemuni. Worship him, it is well. Qo na vosa e cavuta na marama ni Sunemi. Ni sa mate na luvena. Kaya o watina, na cava o lako kina vua na tamata ni Kalou? Ni sega ni vula vou, sega tale ga ni Siga Tabu. Kaya o koya, it is well. Ni o lako vua na Kalou ena vinaka. Mo ni rokovi na Kalou. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Dabe sobu tale na mataka edaidai. Lako Yani 15:11. Na imatai ni celebration ni gauna sa biu mai kina o Ijipita. Sega ni dua na celebrations e tiko mai Ijipita. Sega tale ga ni dua na celebrations e tiko ena loma ni vanua cala. Same 137 kaya o ira na Isireli, "How can we sing the Lord's song in a foreign land?" Rawa vakacava ni keimami seretaka na sere kei Saioni ena vanua cala? Saioni means good news. Kaya vaqo na iVola Tabu ena noda lesoni ena mataka nikua. Tikina e 11, o cei vei ira na Kalou sa tautauvata kei kemuni? O cei ena tautauvata kei kemuni? Sa vakaiukuuku ena savasava, sa dokai ni sa vakavinavinakataki, ni sa cakacaka mana tiko. Who is like you among the gods, O Lord? Who is like you, majestic in holiness, awesome in praise, working wonders? Na noda ulutaga ni vunau lekaleka ena mataka nidai, none like God. Ke levu na ka o na vakatautauvatataka kina na Kalou, e sega ni dua e tautauvata kei na Kalou. Ka buli, ka e laurai, qo e cavuta e dua e kila na Kalou, na veimataqali kalou, o Mosese. Na gauna sa mai tawase kina na Wasa Damudamu, era sa raica ni tawase ga na Wasa Damudamu, era sa lako sara ga ena qele mamaca. Na vakanananu nei Mosese sa cala, nanuma o koya na mate. Na mataivalu nei Fero na vakamatei ira. Qai ra sarava i kea na Kalou. Tukuna o koya, o cei tale na Kalou ena tautauvata kei kemuni? Kemuni na wekaqu, sega ni dua na ka ena tautauvata kei na Kalou. Ena sega tale ga ni dua ena sosomitaka rawa na Kalou. Vakaloloma na tamata buli, na ka buli. Eda sa via okata eso na ka e soli, so na ka buli, me sa tautauvata kei na Kalou. Na ilavo, na noda cakacaka, na vuku. Au via tukuna vei kemuni e dua na good news. Ka kece qori a soli. Iko a lako luvawale ga mai. Na ka kece o qai mai rawata, a soli kece vei iko. Na inaki ni kena soli, me rawa ni o raica kina ni sega ni dua ena tautauvata kei na Kalou. Sa dua na gauna sa na mai biu kece tu na ka eda a soli vei keda, eda sa na lesu luvawale tale. Na ka kece e soli ena biu tiko mai. Ciqoma, vakadeitaka, cakacakataka kina nomu bula. Solomoni, au a kaya tiko vei iratou e vica na italatala, vica na macawa oqo au study-taka tiko ga na ivola oqo na Dauvunau. Sa cavuta tu ga o Solomoni, sa ka wale, sa ka wale. Vanities, meaningless. Baleta ni dua na ka qai lai kaya o koya, na ka au taukena tu oqo, sega ni macala o koya e taravi au mai. Ena rawa beka ni maroroya? Au qai raica, oqo tale ga e dua na ka wale. Sa lai sega ni kila o koya na maroroi vakacava, na levu ni ka e taukena. Sega ni dua e siviti koya. Sa lai leqataka o koya ni na lako. Koya e taravi koya na maroroya. Sega, o koya e taravi iko ena qai soli tale na ka e nona. O iko lako ga. Ni sa da mai okata tiko na ka e soli vei keda, me sa itatao ni noda vakadinataka na Kalou ki na noda bula. Gauna vunau tu kina oqo, udolu era dadavo tu i vale. Ra tamata vuli vinaka, ra vakabisinisi, ra vakoroi, sinai tu na baqe. Sa vaka e dua tu na bai levu na yaca oqo na lotu. Era sega tiko ni kila ka kece a soli vei ira. Dua na siga sa na mai kauta. A qai raica rawa o Mosese oqo. Ka tukuna o koya, o cei tale na Kalou ena tautauvata kei kemuni? Sega ni dua na Kalou ena tautauvata kei na Kalou oqo. Matai, ni o koya e dau dokai ga ni vakavinavinakataki. O na sega ni rawa ni dokai koya rawa na ka kece e tu vei iko baleta a soli taucoko. Sega ni o na lai duri tu na noqu daku ni motoka i tuba, o na qai waraki au mo qai kaya, ai talatala, au sa solia me nomuni na motoka qo. Sega, a noqu ga. Ka kece o taukena a nona kece na Kalou. Dua toka na nodratou yavu ni vakabauta na Idu ya. Na ka e mai nomu nikua a nona tiko mai e dua ena noa. Ena qai dua tale nona ni mataka. Ni da lako ki na lesoni qo, da qai raica tolu na marama ena iVola Tabu ratou sa bu ni gone, kena marama wawa mate. Ratou pasitaka na bu ni gone, ratou sa lai yacova na kena marama, ratou sa lai wawa mate. Sa tukuni vei iratou advance in age, sa sivita, expire na tiko. Me ratou sa lesu. Ratou sega tiko ni vakaluveni. O Ana, o Sera, o Ilisapeci. Kalou qai dolava na kato ni gone. Qai soli Samuela vei Ana. Qai soli Aisake vei Sera. Qai soli Joni vei Ilisapeci. Baleta na cava? Kaya o Mosese, o cei na Kalou ena tautauvata kei kemuni? Na vanua sa kaya kina na tamata, sa sega ni rawa. Qai basika na Kalou qo. Raici au mai. Ko sa rawata tiko ga na ka kece ga. Jope 42:2. Kaya o Jope, o ni sa rawata na ka kece ga. Sega ni dua ena tarova na ka ko ni sa nanuma. Na ka e nanuma na Kalou me na cakava, ena cakava ga, e sega ni dua ena tarova rawa. None like God. Sega ni dua ena tautauvata kei na Kalou qo. Dua na experience, dua na tamata e kila na qoli, o Pita. Qai cakava vei koya na Kalou e dua na ka me tukuna kina, sega ni dua e tautauvata kei na Kalou. Pita, dodonu me daru soli? Ia Turaga, cici nomu wale, taura nomu gonesiga, kolotaka i wai. Matai ni ko suata, dolava na gusuna. Taura mai kina daru soli. Rawa ni vaqo o Pita. O yau na noqu cakacaka na qoli. Noqu cakacaka na tuna ika. O se bera raica vakadua dua na ika me tu mai gusuna na ilavo. Ia na siga ya e vakaraitaka na Kalou ni rawa ni kauta mai na ika na ilavo me tukuna kina, sega ni dua ena tautauvata kei na Kalou qo. Sa drava tu na qoli nei Pita. Pita, dua na ka e rawa? Sega. Dua na ka e tu vei kemudou? Sega. Drava, lala. Sudra na waitito, bolata na lala na mata ni waqa. Tukuna vaqo ko Pita, keitou qoli mai na bogi lai mataka. We toil all night till day breaks and we caught nothing. According to your words, we will cast down the nets. Tou kolotaka na lawa qoka. Qai ratou kovuta e dua na qele ni ika levu. Kila o Pita, sega. E dua tani ga qo. E dua tani na Kalou. Sinai na waqa nei Pita, sinai na waqa nei Jemesa, rau voleka ni dromu. Ratou kauta yani vanua me ratou lai vesuka na waqa, me tuna na ika me volitaki. Sa kaci tale tu mai o Jisu, dou mai katalau. Na ika ratou vaqara tu i wai, sa tu tale mai vanua. None like God. Sega ni dua na tautauvata kei na Kalou qo. Sa kaya ga o Pita, biu kece tu na ika, biu kece tu na lawa, biu na waqa. Tou sa lako ga vua. Baleta na cava? Ka kece sa tiko ga vua. Na memu mata ni wai e tiko vua. Na memu wai ni mate e tiko vua. Na sinai ni nomu taga e tiko vua. Sega ni dua ena tautauvata kei na Kalou qo. He is your everything. Dou lako mai worship team. None like God. Ra saga me ra vakamanoataka na curumi tevoro mai Katala. 3000 vakacaca na tevoro. Drutia o koya na senicodo, basuraka na nona isulu, tavatava na yagona, kaikala tu na veibogi. Se bera ni tevoro, ra sa rerevaki koya tu. Ni gauna ga e lako yani kina o Jisu, sa cuva na tevoro. Jesus, the Son of the Most High God, he came to torment us. None like God. Ke o via raica e dua na power e surrender kina o Setani, na Kalou duadua ga. Sega tale ni dua e tautauvata kei na Kalou oqo. Na Kalou rawa ni vakatoataka nomu drava. Dua oqo na kena dau. Kamikamica dina. Ke o ni a tiko Turaga, Joni 11. E sega ni ciba o Lasarusa. Dou dusia ga na vanua dou buluta kina na yagona. Dou buliga tani na vatu. Lasarusa, tu cake mai. Bogi va. Raici au mai. Bogi va. Iko se stage 4 tiko ga. Dua na marama qiri mai, isa, tukuni vei au ni sa stage 4 na cancer ni sucu. Au kaya vei koya, iko se qai stage 4. O Lasarusa sa stage 1000. Iko se cegu tiko. Se qai stage 4. Ia o Lasarusa sa bogi va, sa bona. E kaya o Jisu, tu cake mai. Qai tu cake mai o Lasarusa. Ra qai sereki koya. E sega ni drama. A bula dina e dua na bogi va. Au vakavinavinakataka na Kalou. Rau na tiko qo ka o Drua, ke tiko qo o Drua. Nasi. Tiko tale beka ga qo o Saimoni. Sa davo tu o Saimoni na ICU. Sa ratou kaya kece na vuniwai ni sa sega ni rawa. Koya e tauvi koya eso na mate, levu sara ga na mate, matai na leqa ni kidney. Sa davo tu, sa cavuka na icegu, sa bogi va. Nasi mada ga sa raica na misini ni sa sega ni tukuna na bula. Lako mai o koya, isa. Au raici koya ga ni sa dabe ga loma ni valenivolavola, sa namora na tagi. Drua, e cava? Na watiqu. Ko ni a leqataka na Kalou na vakabulai koya, au vosa tu, au ni sega ni kila na cava na misini, na cava na bula. A oti e va na siga na nona davo tiko o Saimoni, qai vosa vei au na Kalou. Lai vakayadrati Saimoni, na vosa ga tukuna vei au na Turaga. Au lako ga yani, au tarogi iratou na vuniwai tu na ICU. Saimoni, koya. E vakacava? Na matadratou, sa va, sa mate. Oti na qase vinakata me coba tiko na misini. Au lako ga yani, Saimoni, tu, yadra mai. Karua na noqu kaci, Saimoni, yadra mai. Sa lesu mai na icegu. Ni raici au mai, sa oti qoka e 9 na yabaki. Se bula tiko ga o Saimoni. Via tukuna vei iko that none like God. Ni o sa lesu nikua, vakadeitaka, He is your everything. Tucake vata kece na mataqali, worship Him. Laveta cake na ligamu. Nikua na siga ni celebration. Serua, Namosi, Suva, Nasinu, all nations. Veimatalotu vaKarisito. He is your everything. None like God. Make everything new. He is your everything. Cavuta ni o Jisu na nomu iyau. Vuqa era tarogi au ni sa bula o Saimoni, e rawa vakacava? Au kaya oqori me prove-taka ga ni a dina na italanoa kei Lasarusa. Ni na sega ni dua ena tautauvata kei na Kalou oqo. Worship Him, He is my everything. He is my everything. na Yalo Tabu. Mo ni laveti, ni dokai, mo ni rokovi. Sega ni dua ena tautauvata kei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu. Keimami sa kerea saka na nomuni loloma me na sala vata kei keimami edaidai. Na loloma e sega ni tu kina na veivakaduiduitaki. Na loloma ka vakaio kina o Paula me kaya ni loloma ni Kalou sa vu ni noda tiko edaidai. Me sa kerea na nomuni loloma Jisu kei na nomuni dra me na ubia tiko na neimami bula vakadeitaki keimami ni sega ni dua e tautauvata kei kemuni. Kalou na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, na dauniveituberi. Tuberi keimami nikua ka vakadeitaka neimami vakabauti kemuni ni na sega ni dua ena tautauvata kei kemuni ena siga nikua kei na veigauna kece ga. Kakua sara ga ni mudu. Amen. Sa suka vei keda na lotu. Vakalougatataki kemuni na Turaga ena mataka edaidai. Ni lako na cell group na veimacawa, Tusiti, Lotulevu. Tovolea mo ni kakua ni biuta na vakasoqoni vata. Kemuni na vakarorogo tiko mai, vakalougatataki kemuni. Taqasi Ru kei Radini Meri, na vale, vakalougatataki kemudrau tiko na Kalou kei na nomudrau bisinisi. Kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veitikina yago Karisito, veiyasai vuravura, vakalougatataki keda vata na Kalou.